Ia, soifua manuia le mamalu o si o tatou atunuu, ia, i lenei foi vaega o le Sapati o le Atua. Ia, lea foi ua tatou talatalanoa atu mai lalo o le tatou faleoo i Samoa nei. Ai a outou faapea po o fea le mea, po o fea le mea ua ave i ai le tatou faleoo, a lea e tu lava le tatou faleoo. Ia, ae faafeiloai atu ai i si o tatou atunuu po o fea lava o e mafuta mai ai. Ia, le aso lenei, le Aso Sa Paia o le Atua, le aso 13 o le masina lenei o Iulai 2025. Lea ua toe 3 minute ona ta lea o le itula e 8 i Samoa nei. Ia, malo lava le folau, malo le soifua manuia. Talitonu lava sa faapea ona maua se faasiligamalosi faaleagaga, ia, mai totonu foi o malumalu tapuai, mai ana auauna totofi, le aiga Sa Levi i so o se fatafaitaulaga. Ia, sa faapea ona laugaina se mafaufauga faaleagaga e tomatauina ai lo tatou, le tatou savaliga. Ia, i lenei foi vaiaso o le a tatou faasauni atu i ai, viia le Atua ua mafai ai si o tatou atunuu ona tatou au mai foi i le tatou savaliga masani pei ona i ai lenei Sapati matagofie. Ia, faafeiloai atu ai foi i nai o tatou matua matutua, ia, po o fea lava o mafuta mai ai, a faapea o mafuta mai totonu o maota gasegase eseese i si o tatou atunuu, ae le gata i lea o atunuu e mamao, ia, malo le soifua manuia. Faafetai le avea pea o Kota ma lona faleoo, ia, e fai ma paaga tatou te evaeva i afiafi o aso taitasi, tatou te faasoa, tatou talatalanoa, ia, ma iloa foi ni mea o tutupu i si o tatou atunuu, tatou te faitatala ai. Ia, ae le gata foi i lea o nai fanau, lea ua malolo mai i le tele o aoga, ia, lea foi ua maua se avanoa lelei, ia, e fesoasoani ai foi e fai feau a aiga, e le ni feau foi e faapea o le a omai e o i pologa, a o le uiga o le faamatalaga, ua maua se avanoa se i fesoasoani foi nai fanau i nisi o fuafuaga faaleaiga, fesoasoani i le tama e o i le faatoaga, fesoasoani i le tina, ia, i tapenaga o totonu o le fatuaiga tausi. Ia, pei o galuega masani na a alo ma fanau pe a tuua le aoga. Ioe. E i ai foi la nisi o alo ma fanau e le o faaaoga lelei le taimi lenei. Taimi lenei o la e tafao. O le, e le o faaaoga lelei le taimi lenei ua tuua ai aoga e fesoasoani ai i lona tama ma lona tina. Ia, ae pei ua faaaoga le taimi lenei ua fai ai le tafaoga foi lea. O le isi ua i ai lona mafaufau foi lea se i le toe ae foi le aoga, ia faatoa toe fai ni feau. Ioe, ia ae pei o le tulaga lena, malo, malo le soifua manuia. Po o fea lava o e mafuta mai ai ma maua mai ai le leo o lenei foi faatauvaa, faafeiloai atu i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia, a faapea o na faatoa uma le toonai, ia tatou te mafaufau foi lele i le fasiga o lenei aso. Uso taeao amata ona tulioso po o nanei amata ona tulioso i luga gilo o le suka. Ioe, amata ona pei e keke i luga le fua vevela o le mo koko maualuga. A o le fuega lea na fua ai le pomi masima, oi, e le iloa, le iloa faatafa. Ioe, ia ae e fai lava e oe lau oe faatatau. O au le isi tagata e masani ona maua tele i le mea lea. A ou fai atu nei i le matou aiga, tipi lau ai, tipi lau ai ua mamafa lou tino. O le mea la ke i au, ou te le maua i le mai lea o le suka, ou te le maua i le toto maualuga. Ia, pei o mai lava na lea e taatele nei. Na o tele lava o lou tino, ae ou te le aafia i tama na. Na pau lava lau, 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 lau uo lea ma te feiloai nei, ou te le gugu foi. Molemole mumu, molemole mumu foi la le e pau i ou vae pe a, e le o taimi uma. Ua umi foi na le toe oso foi, na le toe pau se mumu i ou vae. Ae tusa e ave lava lou mafaufau foi lele ou te tago lava, ou fai au tamai sikaki foi e, foi lele ta te sikaki gaga aua ne i iloa e lota toalua lea ta te sikaki po o le a le mea lea e tupu. Pe tau mai, ae fai mai, ua tatau ona fai sau galuega foi nei fesoasoani foi lea, ua mamafa le tino ua foi nei ua i fua agai i vae lou tatau ona koleni. Ia o lea la, o lea e vaai atu se isi e malaga mai Ausetalia e sau ma aumai ou seevae la ua uma ona oka atu. Lea ua uma ona oka atu ou seevae i Ausetalia, size 15. Lona uiga a e talanoa i le 15, E ga e iloa la ia o ituaiga lofi vae lea ia lofi vae o kota. Toeitiiti lava tutusa ma mea o pau filifili o masini ia e feoai. Ioe. A ua taua atu lava lota size foi lea, a, o le size 10, o le 15 lou sevae. A, lona uiga, ua e tilotilo ua le toeitiiti lava tutusa ma le tele o le Lady Samoa la le alu Savaii. Ae a tau atu lou mitiafu foi lea ia te i latou e valaau mai, Kota, o le a lou size mitiafu? E tau atu o le 6 ae fai mai, Uoka! Ia ona tou mafaufau laia lea, a, lea ua aveese atu le tatou, lea ua leai se tatou vaalele foi lele i le 737, a, 800. Ia, o lea ua sui tulaga ai kota le tino o le vaalele. Ioe. Ia, o le tulaga lena. A, o lea la na alu fiafia, manatua foi o le Aso Sa. A, ia tatou toe tomanatu i aso, i Aso Sa, a, i tausaga ua mavae, a, i si o tatou atunuu, e, e le i ai ia mea faapea, a, seiloga o le aso, se, a, foi nei, a leai se mea lelei i le Aso Sa, ua ona pei laia lea ua le manaia le Aso Sa. Kilo aso ia. A, e i ai weekend o ke weekend ai i tua i Lotofaga i si o matou aiga, i Lotofaga i Safata. Ioe, o le matou aiga, o le aiga Moaganu i tua i Lotofaga Safata. E faafesagai lelei lava le matou aiga, le aiga o si ou tina, ma le Ekalesia Metotisi i tua i Lotofaga. E i ai foi nai o matou aiga i Falealili, ioe, e i ai nai o matou aiga i Lefaga, a, ma Faleaseela. A, ia, o vaega uma na e i ai aiga o Kota. A, ae e pei lava o tua i Lotofaga, ou te alu au ia i aso ia o ou aoga. Koe ke iloa, a, e ka te vai atuga, a, ua usu si ou grandma, a, a nga e fagufagu mai au ma te o, ma te o ma faatau. Oka, a, mo mea o tamai pusa vaemoa foi ia sa tai $10 i aso ia lea mai lava pe 5 ia vaemoa i totonu. A, aumai le pusa vaemoa na o le pisupo 3 pauna. A, ia po o le a pe ni sosisi. A, ia, ave loa e fai le toga faapea, ui, e, manaia le toga'i o le Aso Sa. Kao ma le size 2. Oi, ae oo ifo le taimi o le toga'i. A, afai la ta te le i ai i le taimi lea na tapena ai le fuega o le toga'i ma le umu ma, sole, a, e fue le size 2, ave, ave le pisupo, ave ma, ave ma le kuka lea na fai moa. A, ave i luga o le fale o le faifeau. A, le foi foi lea le uiga o lau tala. Le matautia o le osigataulaga, osigataulaga a si o tatou atunuu. Nai o tatou matua matutua. A, ave uma lelei. E leai, ua ese nei vaitau. A, a o le mea na i ai, e ave uma lelei i le faifeau. O matou la, e tao matou faiai ipu. A, faiai ipu foi ia. Oh, sole a oso la le tama na. A, se pei lava e le iloa ia mea o mea lelei. A, pe faapea foi le upu lea ua tele ina faalogo ai nei. Pei e le iloa se Aso Sa pe a leai se mea lelei. Leai, o aso ia e tama e leai e, a, ia, molemole kapisi vai, e aumai valu le popo. Ia ua i ai le matafuafua i tua ia matou i Lotofaga Safata. Ia, ke fai atu lau tala. A, vai o le Safata maoioi lava le mea lea e talanoa atu, o le lefaga uliuli. Ioe, ia, o le tamaitiiti foi i tua i Falealili. Ioe, ia ma le tele o nai o ka piko o ka aiga i le motu tele foi i Salafai. A, o le uiga o lau faamatalaga lea e fai atu, tatou toe tomanatu i la aso. A, o loa la o le toeaina ma le loomatua i luga o le toonai a le faifeau, a foi mai foi la le toonai, a, le toonai faatasi a le aulotu, e omai ma le ako, le ako meaai le taitai lea mai le ako, a, le ako lea e laga, a, lea na avatu e le toonai, e toe aumai ai le toonai. E tofu uma toeaiina ma loomatutua ma latou taitai. A, ai ua toe tapena mai e le susuga i le faafeagaiga. Ia e faapena uma aulotu i la aso. Sole ma le kalaga atuga, oka le fau o le sau lea e sau ai. A, ae, ia ma toe palasi. A o le mea fai lau tala, e leai ma se isi faapea e oo ifo faapea lele ua oso le, ua oso le koko maualuga. E moi ua leva foi mai ia o le koko maualuga ma le suka. A, ae e le o ni gasegase foi na e gata faalogo soo ai aso o laitiiti, e tupu soo. A, a o le taimi nei, e i ai le tagata o tatou lea na palasi malosi i le togai analeila. Ae mautinoa, a, e ta ifo nei le 10 pe ta le 11 nei, ua amata ona oi, ua amata ona oi. Aua foi ua le tu lea ma le aga a tatou, a, e o le isi e ai lava foi le tulou lava, a, o le isi e ai lava foi gale le manaia, a, manaia o meaai. A, ia o ai se isi a le fia ai i le vaai atu i le aulelei o meaai, a, ae mulimuli ane, ia ua le tausi ana meaai e tatau ona ai, ua ova le ai i le fasipuaa lololo, ua ova le tago i le povi masima, ua ova mea ia, meaai ia. Ia ona te i lava lea ua oioi i le level o le po, a, e oioi atu la, o la foi e le lava le fafine, pe a faapea o oe lea le tamaloa, a, auoi lo ka vae, lo ka vae, Ioe, le oi le oi atu ai, ae mai le fine, ua, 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 ua molemole fia ai fasipo masema. Ioe, uso le oi atu ai otegia e le loomatua. Ioe, e i ai foi la isi ituaiga tamaloloa ua onosai lava le tiga. Ua fefe le fafine i le otegia. Aua foi, o la e sao le fafine. E tiga ana iloa o mea e mamai ai ae aai. Ioe, ae fai mai le tala a le tamaloa, la e fai mai le tala a le loomatua i le toeaina. Ia ua, e tiga ana e iloa o mea e te mai ai. Ia ae le mafai lou gao ai, aua o upu lava nei, a o upu lava nei tatou te faalogo ai. Le mafai lou gao ai, o lou olaga na o meaai, o lou mafaufau na o meaai, mea na i totonu. Ioe, ae faatafa ifo le toeaina ae fai mai, ia o le a ea le mea na ala ai ona lau mai luga o le laulau na meaai. Ioe, e i ai foi la le tagata e gugu i mea taumafa. Sole, a oo lava ai, ua malie lava e to'u le mea i le afiafi, ae ia faamalie le tausami. Ioe, faamalie le tausami. O manatua ai loa ma le isi toeaina, e maua la le gugu. A, o le gugu la le tagata lea, e gugu i le povi masima. Ae o le taimi e vaai i le povi masima, e, ke fai atu, e fai atu e lala uma gutu, e gaoa uma mea nei e oo i luga o le muaulu. Le aiga o le povi masima. Ioe, sole, na ua oso la gugu o le tamaloa i le afiafi. A, tusa o lea ua faatalitali le loomatua ma le fanau faapea, ia, sauni, sauni na foi la a tou tigaina i aga a le tou tama nale. A, e tau oioi mai la si toeaina mai, oi, oi, Tafiola e, e, le lalolagi e, tusa o lea ua valaau i le lalolagi. A, ae le valaau i lana fasipovi lea na ai. Fai mai, fai mai, fai mai le tala a le loomatua, e, tuu, tuu, leaga e malosi, malosi tele oe i lou fiai, ioe, o le tau atu ai ia mea, ia meaai lololo, gali, tau atu le mea lololo, gali. A, ia, a, o sau la le mea lololo e, a, lea ua otegia e le loomatua. A, ona o le gugu. A, ae te ua fai mai le tala, alu, alu, la e ote mai le toeaina, vaai, a tou le faia, taatia la ia lea. Taatia mai, o le mea lea o le mea totino a patino a au ia. A tou le faia, taatia. Ioe, lea ua fai le misa. Kalukalu ai. A, le le fuafua lelei o le taumafa. Ioe, ia, ae, ia, a iloa foi e gugu le toeaina, ia, aua le toe aumaia na fasi povi. A, e le mea lea, afai e gugu le toeaina, aua tou te toe ai povi uma o ai ma outou. A, aua e o mata o ai la tou ai povi mai, ae nofonofo si toeaina talofa e make ai. Ioe, pei la o le tulaga lena. Ia, ae i ai le talitonuga, sa maua se faasiligamalosi, a, se toonai matagofie i lenei aso sa, a, tapenaina e fanau, ia ma nai o tatou aiga uma. Sa fai foi se toonai a le faafeagaiga e momoli lona i le maota o le galuega. Ia sa fai foi se toonai e ave i le matai o le aiga, o mea masani. O mea masani lava ia i le tu ma aga a si o tatou atunuu. Ia, ma le fetausiai lava e pei ona masani ai. E asu atu le sapasui o le pito la le sapasui e alu e le fai le sosi, ae sau le sapasui e o le tama siga foi lale. Ua lua sapasui ia ua maua i nei. Ioe, o le tama lea, a, tama lea lagoegaega, a, le faaigoa o le polonti, a, ua o le sapasui lena lea e fai le sosi, e polonti. A o le sapasui lea e leai se sosi lea e paepae, a, ia, mo fai mai mo le sapasui loomatua. A, aua foi e mai pe siga foi lele lialia. Ioe, ia, o le fetausiai na e masani ai. Ioe, asu atu. Sau e ave le, sau e ave le supo lele i gatai i si toeaina lele. Ia, e asu atu ae asu mai ai le ipu lea na avatu ai le meaai. A, ia, sau e avatu, e supo moa atu matou, ia, ae supo, a, ae supo tapuvae mai o. A, ia alu atu le meaai i le isi aiga ae sau. E uma ane le fetufaaiga lea. A, le tatou aganuu lea o le fetausiai. A, ua felagulaguai meaai i luga o le tatou laulau. Afai la e ono aiga, vaai, fiafia i le taimi nei pe a tele ni aiga tuaoi. Ioe, fiafia i le taimi nei tatou. A tele ni tatou aiga tuaoi, tatou fiafia. Ona o le a? Afai e ono aiga tuaoi, e fitu meaai eseese lea la i luga o le laulau i le taimi e fai ai le toonai. Aemaise aso sa, e fitu meaai eseese. Leaga foi e te tufa i aiga uma ia, e alu atu sau, alu atu sau. E tai fitu uma, e oo la i aiga uma ane, e tai fitu uma, seivagana la le aiga e lava le tamaoaiga e lua pe tolu a latou kuka. Ia, ae o tatou aiga, masani lava le mea lea, ia, o le faalifutalo, ia, po o le umu palusami, ia, ma se supo. A, ia, ae i ai aiga e lelei tamaoaiga ma lava le faasoa, fai sina oka i'a. Ese le fala i'a, ese le oka i'a, ese le kunu i'a, a, ese le afi i'a. Ua vaai ai? Ese ese uma meaai i luga o le laulau, o le povi masima, o le povi supo, ioe, o le povi faaasu, ioe. ia, ma tulaga na. Ioe, ia, e pei ua tatou talatalanoa umi i tapenaga o le Sapati, ia, ona o le aso e, a, e tatou te faamamalu ai le Sapati paia o le Atua. Ia, ma le tulaga foi lea i le tapenaga e tapena ai nai o tatou aiga, ia, o tausiga a le faifeau ma, ma, ma mea uma faapena, matai o le aiga. Ia, o ni vaega lelei na ma matagofie. Ae faafetai i le tatou kamupani o le Moatoga, faafetai i le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, le faaauau pea ona lagolagosua i le tatou polokalame, ioe, pei ona i ai i afiafi o aso taitasi. Ia, aua ne i galo si o tatou atunuu, faamanatu atu, o le tatou itulau lea o le vaga o Aso Toonai i luga o le YouTube, faamolemole, a, share and subscribe. Afai e te le i subscribe ai, alu la e makamaka le polokalame ananafi na e talitonu la i ai. Ia ma oomi lau subscribe, o lou sao taua foi lena e lagolago ai le polokalame a le tatou kamupani o le Moatoga ua faaigoaina o le Evaga o le Aso Toonai. Ioe, pei ona lea ua faaauau, lea ua 3 Aso Toonai o fai le tatou polokalame, ia, ma o le a faaauau pea. A, ma ua toatele nisi o le atunuu ua tulimatai ma molimanao mai ina ia faia le tatou polokalame, ia, aua foi se faasiligamalosi i le fiafia, a, aveese ai tiga, ia, a ia saofia lou alo atu i le Sapati, talia le faamanatuga o le tino ma le toto o le Alii Faaola, ia, ae le o ni mea leaga o le lalolagi. Faafetai Lupe Matasila, Fuimaono Sufali, ma le tatou aiga o le Motoga. A o tatou i ai i le aso Sapati, e i ai mea ua tutupu. Mea ia ua tutupu. A, ma e fou ia mea i lata vaavaai. A, e fou foi lea, aemaise taimi nei o tapenaga o faiga palota. Ioe, ua na o lava se tuualalo lava. A, a faapea a, o i ai sou mafaufau e momoli lau le lagolagoina o lau Vaega Faaupufai i totonu o le falesa, te o lou talitonuga, a, e le fetaui. A ua ia taatia ese lava le falesa ia ma le faakerisiano ma mea e tapena i totonu o le falesa. Ae aua ne i mogomogo atu ai ai lava i totonu se talaiga o lau Vaega Faaupufai. Ioe, ua ia te au ia, a ou alu lava i le lotu, aua o au e le tasi se lotu ou te lotu ai. Lau moni lava, o au e le tasi se lotu ou te lotu ai. E i ai lava lau ia Ekalesia na ou ola ma aoaoina mai ai au seia oo ina ou matua. A o au ua maua i le mea lea, ua tele valaau ia. E mafai ona ou lotu i le EFKS, lotu i le Katoliko, Metotisi, Assembly, o le Ekalesia Aso Fitu, so o se ituaiga Ekalesia mo le mau o Ieova. O le mea ou te faafetai ai, ta te ulufale atu i tapuaiga nei, e tasi lava le Atua lea e tapuai ai. E tasi lava le Atua. A, ae le mafai ona aveesea ai lou lava talitonuga i lau Ekalesia na ou ola mai ai. O le mea la e tupu, a, pe ua aoga la ta alu i lotu nei, a, o lea la ta te iloa ai, o le matagofie lea o galuega a le Silisili Ese. Ioe, le tapenaina o lana a upu folafola e molimoli mai i ana auauna faafeagaiga. Ioe. Ae a mogomogo mai ai la ma le sau foi lele mogomogo mai le tulaga i mea faapolokiki i totonu o le falesa, e le fetaui. E le fetaui. A, e i ai le matou polokalame e fai i luga o le leitio i Aso Faraile o vaiaso taitasi. E le taitai ou talanoa i ni ia mea o ni polokiki. Ioe. E le taitai ona ou talanoa pe faailoa ai lau Vaega Faaupufai i luga i leai. E eseese fola. O le fola lava ia a le leitio faasalalau mo so o se Vaega Faaupufai. Ioe. Se vagana faifeau ua fai lau polokalame lea, o lau la lea aiatatau e faailoa ai lau Vaega Faaupufai. Ioe, lau ia polokalame lea. E le avea lau Vaega Faaupufai e talai i totonu o le falesa. E le fetaui, ma e sa. Ioe. A leaga foi o mea ia o lea e felautoa'i ai le atunuu. A o isi, ua o e molimoli, ua oo i luga o le pule laa le momoliga o mea o Vaega Faaupufai. O le a se feau o momoli mai lena mea e te faia? A, ua sili ai le isi tagata na nofo lelei i le fale, a, nai lo le alu atu e faalogologo i ia ituaiga manaia manaia mai mo le savali la e momoli mai po o ai mo vae tofia e lauga. Ae mulimuli ane, a, pe mogomogo mai ai faiga faapolokiki. Ioe, e matuai le toe aoga atoa lau lauga ma lau tapenaga ina ua e momogo mai le mea e le fetaui, e le fetaui le fola la e momogo mai ai. O le pule laa ia o le Afioga Paia a le Atua, a, ma le tatou faakerisiano. E eseese fola, eseese fola. A faapea foi o maua sou avanoa e te aoao ai, a, po oe ua avea oe se faiaoga Aso Sa, po o le a lava le, a, ia, tai pei foi o le matou ekalesia e i ai faiaoga foi ia e aumaia savali e aoao ai pei o aoga Aso Sa. Aua la e taumafai e vongovogo atu ai i i ma lau faapolokiki. Tuu mea na e talanoa i fafo mai o le lotoa a le Ekalesia po o lotoa o foi nei o malumalu tapuai. E le ninia faatasi. Ioe. O le faafeagaiga ia e tu a ia i lona tofi o ia o le faafeagaiga, tulou lava le aiga Sa Levi. Leaga o le upu lea e le laugaina e nai faifeau i le tele o Aso Sa, e tu lava le faafeagaiga i lona tulaga. Ioe. Ae e i ai foi Vaega Faaupufai e palota i ai nai faafeagaiga, ae le iloa. A o oe la lea e te taumafai e mogomogo pe molimolitai mai ma tau mai i lau aulotu po o oe o le a lau Vaega Faaupufai, e te iloa lau talitonuga e le fetaui. E le fetaui. Tusa ua e faia se auala e tulei ese ai au mamoe. Ua e faia se gaioiga foi lele, ua e faasesenia le lafu mamoe. Ona o le a? Ua gigi atu le faapolokiki i totonu i le fola o le faakerisiano. Ioe. Mai nei faafeagaiga matutua ma i latou o lo o tausia lo latou mamalu faafaifeau. E uma lelei le lauga e leai ma se mea e te fa... Na pau le mea e te faalogo ai le fautuaga. Faafetai i nai faafeagaiga o Ekalesia eseese, o nai faifeau, patele, epikopo, ia o a uma tauga o isi Ekalesia o latou taitai po o latou faafeagaiga. Faafetai ia te i latou o lo o momoli le agaga tonu, po o le Afioga Paia a le Atua, po o musumusuga a le Agaga Paia o lo o momoli i le aulotu, po o le Au Paia, po o le Ekalesia. O le manaia ia o se faifeau ae lauga mai ma taua i lana lauga le tatou atunuu e, ua tatou tapena i le faiga palota. Faamoemoe lau palota i le Agaga Paia o le Atua i le musumusuga. Ioe, palota oe i lau oe aiatatau, la e vase mai le Tulafono. Sole a o isi. Sole, ua momogo mai lava i luga o le pule laa. Tulou lava. Ou te faatulou lava ne i sese se faamatalaga ona avea lea ma ou sala. Ae ou te talanoa au ia i mea o lea e tutupu. Ioe, ou te talanoa i mea o lea e tutupu. A alu alu nei la se ata faataitai e sau lagi mai, ia lau aumaia le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e fai ma ata faataitai. Lea nei ua e sau fai mai, ia, tatou palota uma le FAST, tatou palota uma le FAST. Ae oo i le Aso Sa e sosoo ai, e vaai atu na toe 20 le aulotu, na pau foi na o tagata e lagolago i le tatou FAST, lea ka faataitai loa ke avatu. Ae ua o ese le isi toafia sefulu ona e lagolago i isi Vaega Faaupufai e ono, lea i ai nei, le fitu le tatou aiga. O le mea moni, ua e tutuli au mamoe. O le mea lea, na o se tuualalo, na o se talatalanoa e faatupu manatu, ae le aoaia e kota ia le aiga Sa Levi. E sa, e sa, e matuai sa. Ae ia na ona faaleo, outou foi ua maua avanoa, outou failauga, tautuana, tautuana le Afioga Paia a le Atua o luga o le pule laa. E le aumaia ai ni tatou faapolokiki i luga o le pule laa. Ioe, tuu a tatou faapolokiki se i fai foi i tua pe a tatou o mai. Ae a tatou tapena, tatou te ulufia malumalu tapuai eseese, Ekalesia eseese i so o se fatafaitaulaga, tapena o tatou loto. Ioe, tapena o tatou loto e afio ai le Agaga Paia o le Atua ina ia talia le savali o le a momoli mai e ana auauna totofi. A o tatou foi le aulotu, tuu ia tatou faiga Vaega Faaupufai se i fai foi i tua pe a omai i tua. Ua le lelei ma le saoloto lau nofo i totonu o le falesa, ona o lou tilotilo fai mai, e FAST le tagata lale, e HRPP le tagata lale, o le vaega a le SAP le isi tagata lale. Lea o le a fai lau oe faamasinoga i totonu i i, ma le saoloto ai lou mafaufau e talia se meaai faaleagaga mai ana auauna totofi. O le mea lea, talosaga, vaai lava le fola ia o le faakerisiano o tonu e aumai ai i ina le faakerisiano. Ae aua aua lava ne i o tatou taumafai e toso atu le polokiki e ave momoli mai luga o le fola o le faakerisiano, leaga e le fetaui, e le paleni. O lou le alofa lena i le Atua ma Lona finagalo. Ia, o se lagona vaivai lea. O se lagona vaivai lea. Tuu ia tatou faapolokiki e fai tua mai. Aua le faaeleelea le malumalu tapuai. Aua ne i faapefua totonu o maota tapuai i faiga, i au faiga faaupufai. A e alu lava oe, vaai atu au, a ou alu lava i le lotu, e tuu lava lau fast i le fale. Ou te tatalo i le Atua. O le taimi lena ou te nofo au ia na o au i totonu o le falesa foi lea ma ou mafaufau. Talosia le agalelei o le Atua ia faatulai mai lau Vaega Faaupufai. Faatulai mai lau Vaega Faaupufai, o le taitai lea ou te manao e tulai mai, o le Laauli a le Malietoa, o se taitai e alofa, o se taitai e faaaloalo, mai lava i le pepe e oo lava i se tagata ua sigasiga lona lauao. Na o ka ita ai loa le mea na ma le Agaga Paia o le Atua. Ioe. Ae o le momoli atu o nei mea fai ai fetauaiga i totonu ma te ua vevesi. Aua lea ua i ai mea ua vevesi. Ua fai fusuaga i totonu o falesa talu talu ai mea o Vaega Faaupufai, suegatala. Ae le o le finagalo lea o le Atua i le Aso Sa. Tatou o atu tatou te o e, tatou o atu tatou te o e, e tatou te tilotilo, po o le a se faalumaga ua tapenaina e lana auauna mo tatou. Ia, ae afai e vaai mai le faafeagaiga o lea e fusu atu i lalo ua fai suegatala, ua alu le isi ave ia palota a le isi. Ia, o le tulaga lena. Le isi mataupu, o le aso ananafi, ua ou te iloa ke i tai le motoga e tapena le matou talanoaga ananafi ma le afioga foi i le faaaloaloga. Faatali le ma producer e alu atu e koneki matou masini ma fai le ma polokalame. Lea la ua taunuu atu si tama producer po o le susuga ia Cash Money. Ae mimilo atu, ae vili atu le matou aiga, vili atu lou toalua. Fai mai e i ai le taxi na afe mai i le matou fale. Lea la e fesili atu i ai, Malo, o fea na e i ai se mea o fia manaomia se fesoasoani? Fai mai o lea ou te sau pe maua mai ia mau. I e le o i, e le o i la e i tai le, la e alu atu i fai le latou polokalame i le motoga. E i ai se telefoni, ona la ua sese lou atalii ua tago ave i ai le telefoni. Vili atu loa, e vili atu. Na ona vili atu lava o le tagata fai mai, Mau, o lea ua sau i le fale aga e te le o i ai i i. Fai atu, ia o lea ou te faigaluega, o lea ou te sau, ma ou sau i e fai le matou polokalame. Fai mai se, o lea ou te fia oo atu i isi mea lea ou te fia talanoa atu ai. Fai atu, o le a le, o le a lena mea? Aitalafu tupe. Manaomia se $150. Lea ua ou talanoa atu i luga i i atonu o matamata mai le uso lea. Leaga o le mea muamua, e matuai ou le masani i lea tagata na sau. Na iu na oo atu le motoga. Lea ua uma ona fai le ma tala i luga o le telefoni. Fai mai se $150. Ou fai atu, malie oe le uso. Ua ou le alu i Savaii i le faamoemoe o le Vaega Faaupufai, na tuu mai oe ma lou atalii. Na e mamai lau fanau teine e toalua. Na toeitiiti malosi le isi ou afafine gale. Ia la e mai si ou afafine pepe gale. Lea ua 7, 8 tausaga. Ioe, si ou afafine pepe lea 8 tausaga lea e mai e le i malosi. Lea na ala ai ona toe tolo le alu Savaii, ae o e ave tamaiti i le falemai. Ioe. Ia, ma le isi mea, o tapenaga o le Aso Sa, lea e le i faia se matou faatau. Fai mai manaomia lava e manao e te sau e pue sou ata. Lea ou te fai atu i ai e malie e leai se mea, a o lea e vave atu lava. Ae manao e te sau e pue sou ata, avatu lou laisene, pue le numera o lau taavale, a ua manaomia lau fesoasoani. A pe a malie mai o lea ua ta fai atu. Ae o le mea na faanoanoa ai, na oo atu i tai i le motoga. Na oo atu i tai i le motoga, le suegatupe. Ai ai loa la kai le motoga ai ngai loa atu i le matou aiga. Alu atu ala i tai, o atu la toeitiiti ua laki le latou e le i amata le matou polokalame. Ou laa mai loa i fafo. Ou sau loa fai atu, uso, malo e, ou te le iloa. Faapea ua se isi o latou e faatau se, ou fai atu ua loka le tatou kamupani, le motoga, ua loka, ua tea, ua laa ta le, laa faasolo atu le ta o le fa. Ae fai mai, leai o au lea na vili mai o, lea na ou alu i o i le tou fale. Oi, fai atu, ia, ma omai loa i fafo ma talanoa, fai atu, o le a le, o le a le, e te masani ia te au? Fai mai, ia ou te masani ai i luga o tatou polokalame, vaai, e sese le mea lea ta te masani ai. Aua ne i avea le tatou masaniga i luga i i, ma mea foi lele e te faapea ai ua ou iloa atoa lou 100, lou 300%. E leai. Aua ne i avea lou like mai ia ka polokalame ma mea foi lea o le a ou la e faapea ai lou finagalo, ua atoa le 400% leai. E i ai lava tagata o si o tatou atunuu lea e mafuta i luga i i, ua feiloai lululima, a o le susu mai o lau susuga, ou te le faatauagavale i lau susuga, o le mea ou te faanoanoa ai, lea na fai atu le tala, a o lea ua e oo atu ai i tai. Na uma loa lea na fai atu lau tala, a o lea ua ou toe tamau ai i lau tala, ae fai mai, e a, e le maua ia Lupematasila. Se vaai le le mafaufau. Se vaai le le mafaufau. A, e le maua ia Lupematasila ai pe mafai ona e alu atu se i... Lea ua tago e faatonu mai au le mea ou te alu e fai. A, sole, se o lou, fai atu o lou lava uiga ou te leai sou uiga ou te faamaualuga pe a. A, ae o le avanoa lelei lenei ou te talanoa atu ai. A, e leai sou uiga ou te faamaualuga i le uso pe a. Ae ou te faaigoa le mea lea tau o le le mafaufau. Lea ua ou tali atu au na alu atu ai, a lea ua fai mai pe mafai ona ou alu atu ia Lupematasila, pe maua lana tupe lea. Ou fai atu, vaai oe le uso, e le mafai ona ou faia se mea faapena. A, leaga o le mea muamua, ou te le masani iā oe. Fai mai e mafai lava ona pue le ata o lau taxi. Fai atu, uso, ou te le masani ia te oe. A, fai mai, e a la pe a ou alu i totonu, fai atu, vaai, e feoloolo la lau tali lea ou te tali atu ia te oe. Le iloa pe te ua ii mai lau solomuli i totonu i o ia Sila. Ioe, e feoloolo lea ou te talitali malu atu i i, le iloa pe te ua solomuli mai totonu ia Sila. Leaga e le talia e Sila ni ituaiga tagata faapenei, e le masani, e le iloa pe tau ia, pe ta te feoloolo lava pe ana e alu atu, a, ua leva ona ou ave taxi. Ioe, na ou fanau mai loa ou ave taxi, togi mai le kia o le taavale. Ia na ou fetosoaia lava lea o le taxi, i le matou taxi pau tolu i aso ia ma si ou tama. A, aua e tolu pau. Ioe, le matou taxi na i aso ia. Ae ou te le i vaai i lenei avetaavale, o le mea muamua na oso ifo i lou mafaufau, o lea ua faapea mai le uso, totogi ai le paipa, ua alu atu le kipiga paipa, totogi ai le latou paipa, ua alu atu le kipiga paipa. Ia, na ou faamaonia, lea na ou valaau ananei i le faamomoli ai foi le faamalo i le Ofisa o le Suavai. Lea na ou valaau i ai ananei i le Ofisa o le Suavai ma faamaonia mai, aua na ou fesili ai, faamolemole, e fai ni tou kipiga vai i Aso Toonai? Faamaonia mai i le tatou Ofisa o le Suavai, a, e fai kipiga vai. A o le ituaiga vai la e kipi i le Aso Toonai, o ituaiga vai foi ia ua maualuluga pili. A, ou fesili loa laia, e mafai ona fai ni peimeni totogi? Fai mai, o Aso Toonai, e o atu tama, alu atu ai ma le tama ofisa, e faigaluega o ia e tusia pe a faapea e totogi ane i le taimi lea, se mea o le pili o le aiga le afa o le latou pili. Ia ona ou faapea laia lea, oh, ia, lea la e sao. O le auala la lena o le mataupu a le alii lea, e totogi ai le latou vai. O le mea muamua, faatamala oe. Faatamala oe. A, o le mea lea o le a tatou talanoa muamua i le vai. E faatamala oe. Na ala ona oo le pili o le vai i luga, a, o lea vaai, o le mea lea e tau atu, e sau i masina uma. A le o le amataga o le faaiuga o le masina. E omai ai nai alo ma fanau ia talavou o le tatou atunuu, la e faigaluega e tusia le pili o le vai, e omai e momoli mai lau pili. A o le mea ua tupu, ua faaputu, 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 faaputu. Aua o le mea lena lea e tupu. E faapena isi tatou aiga la i ai, e faatamala. Na oo loa lea i le taimi ua tupu mea faapea, o le faamatalaga lea na fai mai e le uso, e aitalafu sau 150, ae se i totogi le Aso Gafua, ona o lea ua vili i fafo i lona tuafafine, tulou lava, ma lona toalua, e alolofa mai, a ua loka faletupe. O le mea muamua, e le i taele tagata la e nonofo i fafo o le paipa lea e te taele ai. O lea e te fealuai i le taxi. E le mafai ona behind se, ona tele se pili faapea o se ave taxi, a se pili o se vai o se tamaloa ave taxi. Le tai tele, leaga e fai lau tala o au. A sau le pili e 40 pe 50, aua o pili na o le paipa. 40, 50 le masina, pe afai e leai se mea e liki o le paipa. E fua foi o isi pili e tai $13. Nai aiga foi ia na o le paipa a, ia ma le alu i le fale le taua se i, se i tulou, le alu ai le suavai, paipa taele. A o aiga la ia le e tele mea e faaaoga ai e latou le suavai, ia o le ituaiga pili lena e sau i le masina, 40, $50. Ioe. Lea la ua e faaputu faaputu, a, laku loa ma le kipiga vai. E le i taele le tagata o lou aiga la e nofo i Ausetalia, Niu Sila po o Tutuila, Amerika. E le i taele i le paipa lea. Le faaalu tafili saunoa ai oe i le paipa, ae o lea la e vili fua i fafo e totogi. E te faatamala. A sau le pili e 40 pe 50, E te faigaluega lava i le Aso Gafua totogi, faamotu. Ioe. E lua aso te sue ai le turn in 400 maua. Moni lau tala lea e fai atu. A ou suea i le Aso Tofi, alu ai ma le Aso Faraile, motu ai i ina le turn in. Ua matuai lelei lava taxi. O le matuai ou le talitonu i ave taxi ia e faia le pepese le upu lea. O le oti. O le oti. Na pau lava le mea e te vaai ai i le oti o le a tuu i luga o le tugamau o le a ave ifo i lalo. Ae a e fai mai nei e oti le taxi, e oti lava lenei vaitaimi, leai ou te faaseseina. O le a faafefea ona e fai mai e oti, ma o lenei matou te faigaluega ma nai faafeiloai atu ai i nai uso ia Manoa, ioe, ia, o nai uso ia o Moe. Ia o nai uso matutua i le matou galuega, matou taxi stand, le TR i Lotopa, le susuga i le alii pule ia Taylor. Ioe, o se kamalii iloga ua leva. Ia, o si uso ia Ulai. Ioe, lele aga le kapugia nei le Johnny Spa e siva fao foi ia Ulai. Ma nai uso matutua. Ioe, le galuega lenei. E i ai nisi ua uma le taxi, a ua me'i i le isi pisinisi. Ioe, ua uma le taxi, me'i i le isi pisinisi. Ia ma nai uso uma i si o matou, ia si ou uso Pace ia Faamanu, talofa e Nu, Nu, aua e te popole, e aumai lava e le Atua lou tofi. Ioe, ia o si ou uso ia Tupe. Ia, o le, o nai uso matutua ia i le galuega susuga ia Kalepo, i le matou taxi stand. Ia, ma nai uso tuafafine, ua ai foi nai tuafafine o faigaluega taxi. Auala lea aumai ala faatamala o oe. A, na e sau loa laia e tafili saunoa solo e, e ta te le masani a la te au e sau aikalafo atu se tupe. A na i ai lava sau tupe, e i ai lou talitonuga lau fai atu sao, ou te le avatua lava. Leaga o le mea muamua, e matuai ou, ou le masani i lea tagata ua sau. A, o le mea muamua na filiki mai lou mafaufau, o lea ua, ana ou le vili nei i le Ofisa o le Vai, e le mama mai lou, a o le mea muamua i lou mafaufau na oso mai, o le turn in o le taavale. Lona uiga, ai ua vili mai le owner, sau toe aumai le ta taavale. A, o lou lea mafaufau na i ai ananafi. Ioe. Lea o lou mafaufau na i ananafi. Lea ua fealuai fealuai le vaiaso atoa, a, ma tafili saunoa i tupe o le taavale. A o lea la ua vili mai le owner, sau loa si ou uso e aumai le ta taavale. Lea la a sue se isi avetaavale lelei e alu ai. Lea la ua pise loa e sue se tupe e fai ai le tupe o le taavale. Ioe, lau moni lava, leai se galuega e tutusa ma le taxi. Le lelei o le tupe. O le ave taavale lava e vaivai luga o le mafaufau, la na ou oo ai. Na ou oo i le vaivai o lou mafaufau. Na ou oo i lou faavalevalea foi lea, lea e tau atu. A, le ituaiga mea foi lele faatamala. Ua faafia ona tuli au e tagata e ona taavale. Faamalolo au ona o lou le faamaoni. Ae ina ua ou tago e tofo le faamaoni, a lea, a lea fai mai le upu a le tusi, a e faamaoni i mea iti, e te pule i mea e tele. Ia, pe lua pe tolu au taxi. A, ua faamalieina le upu a le Tusi Paia. Ua ta vaaia ni mea. Ua ta vaaia fua aliali o lota faamaoni. A, ana, ana ou le tago e faataitai na ou tofo le faamaoni. Faafoi mea tagata e galo i totonu o le taavale. Faatau e galo, momoli. Tupe pauu i totonu o le taavale, ou te faatalitali lava se i se i alu atu le tagata e toe ave. Ioe. O le a le mea ua fua mai? A lea ua fua mai. Ua mafai ona fai ni ata taxi. A, ua mafai ona... Ia, o le fautuaga mo lea iloa uma e nai uso tuafafine ave taxi, aemaise tino matutua o lenei galuega, ua galo atu ia ita isi. Ia, si tama foi o Elia mai le afioaga o Laulii, o lea toeaina, pei o le matou tama lea i tua o le maketi tuai i aso ia. Ia, o le susuga ia Taki, a, ioe, nai uso matutua nei ua toatele, ua galo atu ia suafa o i latou. Ioe, ae a tatou fetaui, ia o le uso ia Tasesa. Leva ona ma faigaluega foi ma si uso ia Tasesa i le isi aiga lea i Lotopa. Ioe, le ona le latou kamupani lea e tou ai taavale lavevea. Leva ona ma i ina ma Tasesa. Si uso ia Vao, ioe, ia, ma nai uso laiti lea ua omai i le galuega. O le fautuaga, fai lelei, fai lelei le taxi o lau galuega. Leaga e te toe tago lava oe e fasi oe i ou mafaufauga. Ua tainane lava o oe lea e te fealuai i le taxi, a ua e nofo lava oe ma toe fasi fai mai. Ua manaia lava o mea ia, ua manaia lava o le tagata la e faigaluega mai le ofisa. Tago la e faaofisa lou takisi. Ae alu ke faigaluega, o le ke faigaluega i totonu o lou ofisa. Fai lelei, pigi lelei lou ofutino, lou aloa, lou ia faitaga, sau faasolo, faamagoni lelei. Ioe, ae le o le faalima na sui le ofu, 5 aso o sui le ofu, ae tasi le taele. E le paleni. Faamagoni lelei, gutu, alu ai le pulumu uila i gutu. Ioe, pe vaai le pulumu salufale lele matua fufulu ai ia mama gutu. Ia talanoa atu i pasese, o la e momoli atu le agaga ma le matagofie o le alofa o le Atua. A o le talanoa atu lea ae vaai atu pe ua tau tulemoe le pasese a o le taeao po, na iloa laia lea, e tele lava se galuega e fai i le faaletonu. So ia ia toka fufulu tou gutu i sikaleki. Ua fai lena mea na malama ifo a le taeao, oso le taavale ula atu sikaleki e faamanogi ai gutu. He! E ese lava le manogi o le kapaa na e sau, ese le manogi foi lele pei e taetae palaloa na i tua atu. Ioe, vaai, lau fautuaga, nai uso tuafafine o outou ia e foufou, tulou lava le upu, ke ua outou feita mai te au ua fai atu e fou, leai. Outou lea e foufou mai le galuega, faamaoni le galuega. O le taxi, e le fia aai le aiga. E le fia aai se aiga o se ave taxi. Ioe, le fia aai. E ai mea lelei. Afiafi uma tietie ave le moa $20. Afai e te toe sau, ta le 3 alu e momoli. Avatu le moa lea e fai le tatou meaai. E fiafia foi po o ai la e nofo i le aiga. E fiafia, na le ua mimilo mai, pei e fiafia ae afe atu. Na le ua mimilo mai le tama, alu atu se aumai le moa e fai le meaai. E te alu atu la i le afiafi e te manava atu, la e tuu mai, pei le tapenaga o lau mea tausami, o le tapenaga o le mea tausami a le sao o le aiga. Ona o le a? Lea e amanaia lau galuega. Tausi faapena lou aiga. Ioe, faatau pamper o lau fanau. Ioe, faatau nai mea e teu ai le box a le loomatua. Ioe, a ou fai atu lava vaai lau uka spray lea na lau mai. E uma foi spray ia a lou toalua, ia toe lau mai isi spray. Ia ma lau mai le spray can. A o le fautuaga, manaia ia o outou ia e foi mai galuega faavaitaimi faatau le taxi pe a faapea ua maea ona fai se fale lelei o le aiga. Lau fautuaga, fai lelei, keukeu sina tupe. Vaai tatou ia faigaluega taavale sue turn in, lea la ou fai atu. Vaai, na mafai ona keu lau $50 le vaiaso. Na mafai ona oo lau keuga o sau tupe le vaiaso i le $100. Ese ai le turn in. Na mafai. Le a le mea o le a le mafai ai? Le a le mea o le a le mafai ai? Aua ne i faoa lau galuega faavetaxi le sikaleki. Aua ne i faoa, e le faapea a e ulaula mai ma faavailima mai lau fagupia, na fai atu le tagata, o le alapoa lale. Tago e tausi lou aiga, faatoa e alapoa ai laia. Tausi lou aiga. Afai o soifua nai ou matua, tausiga, le falaoa a le taeao, vaai se faalifu ma le ma se apatuna o le auli. Vaai se faalifu, vaai se meaai o le afiafi. Tausi faapena lou aiga. Lau fanau, alu e ave pe a tuua atu le aoga, e tuua atu le aoga ua vela mai le kale moa a le tina. E le fia aai ma le mea e ave i lau faamuamua, fai ma siaki le taavale. Fai ma siaki le taavale. Siaki le suauu, siaki le vai. Ioe. Aua e ke, aua e ke fai ni au amio valea i le taavale. E ala mai ai ngā puapuaga. Ioe. Tulaga na, ioe. Ia, ta toe foi loa i si uso lea, e le i maua le mea na sau ai. Leaga e mea moni lava, ou te le masani ai. A, ia ma e le isi mea, e sau foi, e leai sau, e leai sau tupe o i ai. A, o lea e tuu uma lava tupe ia, o lau lea faimea. O a au tupe e maua, e tuu uma lava i lou toalua. A, ia, e fai mai lava isi i le tatou, pe a i tatou suaga foi nale ua tuu i lata pule. Ia, manaia foi sina upu. Ae o au ia, e pau lea o le auala ou te faafetai atu ai i lou toalua, tapenaina o ta lavalava i le vaiaso atoa. O ata meaai, ioe, tapenaina o le matou aiga, le faamaopoopoga o le ma fanau, mea uma. Pau lea o le auala ta te tuua atu i ai. Pau lea o le auala ta te momoli ai lata faafetai i si ou toalua. Tuu i ai tupe, e faasoasoa e ia. A, tuu i ai tupe. Ia, ma o le lua galuega fai faatasi, e te lua faasoa faatasi lava. O le mea lena lea ou te faia. Ioe, na vaai laia lea i ai, e lelei le budget, e sologa lelei mea uma, leai se mea e faaletonu pe a galulue faatasi. Ia, Tatou talanoaga faalauaitele mulimuli lea, tatou o ai la i nai a tatou mea ia tatou fia talanoa ai. O le susuga ia Tava lea e mafuta mai si ou uso. Na ou vaai, na ou vaai atu loa ua aliae mai ia nisi foi ua send mai e nisi le video a Tava lea na fai agai i le kola a le HRPP. Ou vili loa ia Tava. Ou te vili atu la la e pisi, ke loga la e pisi lana ofisa. A ua tama e 8 computer e faasaga i ai. A ma le ulo faisaka la e foe. Ou vili atu loa i ai, le tali mai, ou meli loa i ai. Tava. O le a ea le saoga o le mea lea se ua le iloa si o tatou, e ke iloa foi Tava e tatau na e faamalamalama mai le mea lea ina ia ou tago e fofola atu i si o tatou atunuu. Fai mai Kota, vaai e leai lava se mea vaai o au e tumau lau lagolago i le tatou faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ae te i ua aumai le mafuaaga na oso i i, ma vai mo tamaititi, a, tiga na tele ana tupe, ae le mafai le fia fai tupe. A, le mafai le fia fai tupe. Ie! Fai mai na alu i i, o lea e tatala le, ia, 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 ia mo mea o, foi lea e tatala mai le, po o ai e fai sana faamatalaga i anava foi a le isi Vaega Faaupufai lea. Lea la e alu le tamaloa le manao fai mai e $1,000 e fai le faamasinoga, e $1,000 e maua e le tagata e manaia lana ad. A, o fai atu, oi ia lea la ua manino. Fai atu ua maua la se $1,000. Fai mai, ia o lenei e faatali, fai atu vaai, fai faalelei aua e fasi ai oe lo matutua o le tatou vaega. Ia la e la faamanino mai e si uso, na ala na alu i o, o le fia fai tupe. Tava, lava, vaai, na ua tele au tupe, ae le mafai, au ke manao tele. E, au ke manao tele aua e te i lava oe ua ta oe le loomatua le faamalu i luga o le pasi. Ua iloa? Ia ae faamalo i si uso. Ioe, faamalo i si uso, lea na faailoa mai e Tava na alu i o, o le alu e, e alu foi nei e fia alu e, e fia fai ana, e fia, fia maua sana, e fia fai $1,000. A, ona o le competition la e fai, e fai po o ai e manaia le faiga o lana ad i le mea lea. A, ia le la foi Vaega Faaupufai. Ioe, ia ae o lona agaga ma lona faamoemoe, e lagolago i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ia lea na tatou vaai ai, na oo lava Tava e faanoi i le tatou Taitai, le Laauli a le Malietoa, se i fai sana pese e faatatau i le tatou Vaega Faaupufai, ia ma pue mai le la ata ma Laauli a le Malietoa. Ioe, ia, uso Tava, tuu nei lou fia fai $1,000, alu ifo e usu mai se tatou pese manaia. Usu mai se tatou pese manaia. A, usu mai se tatou pese manaia e toe kava, tago e toe kava faalelei mai lou faaletonu lea, aua o lea ua e sala i luma o le tatou nuu. Ioe. Ioe, ia o le tulaga lena. O le tatou talanoaga i le afiafi lenei, e maua le faamatalaga nei pei ona lomia e le newspaper foi le Samoa Observer. Faapea o lea ua toe taofia mai ia susuga ia Fiu, tama o le eleele, i lalo o le vaavaaiga a leoleo, ona o saga warrant. A, saga warrant mai le tausaga e 2019. Ia, lea la ua taofia, lea ua taofia i le taimi lenei, seia aulia le aso 21. O le warrant lea, tatou talanoa i le warrant lea, o le tusi saisai lea o Fiu e pei ona lomia i le newspaper a le Samoa Observer. O le lē auai i le faamasinoga i le 2019, e tali i moliaga a le itu a leoleo. E tasi le moliaga o le umiaina o fualaau faasaina. Le e le o faamaoti mai po o le tulaga i le marijuana, ia po o le aisa. A, e le o faamanino mai lea vaega. Lea la, na molia le susuga ia Fiu, tama o le eleele, i moliaga a leoleo e mafua mai ni tagi ina ua malaga mai le uso i Samoa nei. Ia o nisi foi o le sau e asi ona aiga. Mafua mai la i ni tagi a i latou e faavae mai i ni polokalame po o se kilipi, video clip, o lo o i luga o upega tafailagi i le YouTube ma luga o le Facebook, o lo o faavae mai ai ni tagi a nisi. Ioe, faavae mai ai ni tagi e faasaga ia Fiu. Fiu lea, a, ia, tatou iloa uma lava si tama o Sikuka. A, le oga le itulau lea o le tama o le eleele. Ia, ae na tatala i tua i aiaiga e faatalia ai le aso 22. Manatua foi le aso 22 lea e valaau ai foi lau mataupu i luma o le Faamasinoga. A, lea e valaau ai lau mataupu i luma o le Faamasinoga i le mea lea na, lea na molia mulimuli ai au. E o au e leai lava ma sou ma e faamatala ia mea. A, Ia, o mea vai, o mea o lea e fai lalo nei. A, ou te le iloa lava po o le a le mea la a, la a tatou matamuli ai e faamatala mea nei, a ia silafia e le atunuu. Ioe. O lea la na toe tatala i tua ia le susuga ia Lomitusi e talia ai le aso 22, tusa o le vaiaso atu i ona tua. Le aso 2, aso 22 o le masina o Iulai, e mention ai lana mataupu lea e pei ona i ai tagi, lea ua oo atu i le 10, 10 tagi e faasaga ia te ia, ia e tusa ai ma, ma nisi foi o ana faasalalauga i luga o upega tafailagi. Ae peitai, o lea ua faapea mai, tusa ai ma le lomiga a le Samoa Observer, o lea ua toe taofia e mafua mai lana warrant. Le warrant lea o le tausaga e 2019, lea sa faapea ona le tulai ai i luma o le faamasinoga e tali ona moliaga o le possession, a, o mea o fualaau faasaina. O le moliaga la lea, o le warrant la lea po o le tusi saisai lea, lea o le a valaau i le aso Gafua 21 o le masina lenei. Tusa e ese le aso Gafua taeao, a o le aso Gafua le i lumanai i le vaiaso atu i ona tua. E valaau ai i luma o le Faamasinoga Maualuga, ona o le mataupu o le mataupu o le tau Faamasinoga Maualuga, moliaga nei o le umiaina o fualaau faasaina i le tausaga lea e 2019. Ae aso lua ai loa le 22 o Iulai, valaau lona moliaga lea e pei ona malaga mai ai i Samoa nei ae molia ai i moliaga o le defamation ma isi moliaga a leoleo e faasaga i ai. Lea ua toa-10 i latou ua faia tagi faasaga ia Logitusi. Ia, o lea la e valaau i le valaauga muamua i luma o le Faamasinoga Faaitumalo. Ioe, luma o le Faamasinoga Faaitumalo. Ia, o le tulaga lena i si o tatou atunuu. A, e i ai lava lou talitonuga, se i faailo pea ia lou manatu i le vaega lea. Ou te alofa i si tama, o tama o le eleele, Lomitusi. Tele foi lona sao, tele foi, tele foi lana pitolaau i le tulaga i nisi o vaega manaia lea sa tulimatai e si o tatou atunuu i luga o lana itulau. Ioe. Ae peitai, e i ai lou talitonuga, sa le tatau ona malaga mai i Samoa. Sa le tatau ona malaga mai i Samoa nei. E i ai lou talitonuga, sa tatau lava a ona nofo pea i le atunuu ua i ai. Ia, ne i mea ane ua i ai le manatu i se tagata e faapea, a mea o ai le Vaega Faaupufai e mafai ona faia se laveai, po o ai nisi e mafai ona faia se laveai. E i ai lou talitonuga e le tupu lea tulaga. E le tupu lea tulaga ona o le Tulafono. Ona o le Tulafono. O lou lea, lou lea lagona. Na ou ua alofa i le uso ina ua maua le tala ua taofia. Taofia mai e leoleo ma aumai i Tumua nei ona o moliaga ma tagi e faasaga ia te ia. Ae na faiga ona oso ai lou mafaufau, ana le tapisa luga o upega tafailagi ua loka Lomitusi, ou te le iloa ua i Samoa nei le uso. Ai ana sau ia alu i le motu tele i Salafai, i si ona motu i le motu tele i Salafai, i si ona nuu. Ia, ai la na maua ai e leoleo, po o le a le, po o le a le mea na ala ai ona maua e leoleo, pe ua leva ana iloa e leoleo lea e malaga mai Lomitusi. Sa le tatau ona sau. Sa le tatau. Sa, i lou talitonuga, sa le tatau lava ona sau. E i ai le, e i ai le video clip lea o lo o na share mai e nisi ia te au ma e na ou matamata ai ua leva. Ioe, ua leva. Po o le leva lea ou te fai atu ai po o le 2 i le 3 tausaga talu ai. O le gagana, ou te iloa i ina lea e faavae mai ai isi mataupu ia. Aua o lea ou te faalogo, lea ua fai le faaulu foi le tagi a le Taitai a le Itu Agai. Ia, ona o lea sa tatou maimoaina uma le video clip lea. Mea foi lea, Onosai lava, onosai lava le taimi e taumafa ai pe faasuaava ai. Ah, o lea ua i le Tulafono si o tatou uso ia Tama o le Eleele. Ae o le video clip lea na fai mai luga i lana itulau i lena taimi, e ona. I lau vaai e ona i le gagana o upu na lafo. O le tulaga lena na, lea ou te iloa na, na mafua ai ona sau le gagana. O le ona. Ioe, o le ona. Sa le tatau ona oo mai Tama o le Eleele i Samoa nei. Sa tatau lava ona nofo. E le i maua se ma fesootaiga talu nai Samoa nei, a o lea ua toe maua le tala, o lea ua toe taofia i lalo o le vaaiga a leoleo seia le aso 21. Lona uiga, o lea la ua i lalo o le vaaiga a leoleo i le taimi nei, seia oo i le aso Gafua o le vaiaso lea. Ese le aso Gafua taeao, a o le aso Gafua o le vaiaso lea, e iloa ai la pe tatala i tua, pe talosaga le i tua leoleo e taofia ma faagasolo ai taualumaga o lana mataupu. Ia pei o le tulaga lena. Sa le tatau ona malaga mai lea tamalii i Samoa nei. Ia, e leai sau feau i lana aiatatau, e leai ma sau ia pisinisi ai. Ioe. Ae aua ne i o tatou mafaufau mo nisi o fuafua e malaga mai, ae iloa o lea e i ai ni aafiaga, aua ne i o tatou mafaufau faapea, tatou te tilotilo, a mea, o ai lea, o ai le tagata maualuga o le Malo lea e mafai ona faia le mea lea? A, o ai le tagata maualuluga o le Malo lea e mafai ona faia se tulaga faapea, tatala ta ita i tua pe a? Leai. A, pei ona malaga mai foi nisi o mai isi atunuu tai pei o le Fiti lea ua tuli lona faasalaga i Samoa nei ona o le sau ma aumai le tulaga i le fualaau faasaina o le aisa lea na malaga mai ma ia. Lea ua tuli lona faasalaga i nei. E le mafai e se konesula o le Malo o Fiti o i Samoa nei ona faia se galuega faapea e tatala i tua, leai. Lea ua i lalo o le Tulafono ma o lalo o le vaavaaiga a leoleo a le Malo o Samoa, e le mafai. E le mafai. E le mafai. Ua na o le resitala o le Faamasinoga ma le pule a le Faamasinoga e mafai ai ona tupu le mea lea o le tatala i tua ma le taofia pea i lalo o le vaavaaiga a leoleo. Ioe, ia, talofa i le uso, se i maua, se i vaai lava se auala e fesootai ai, ia po o le a le tulaga o i ai, a, ia ona tatou felogonai laia lea, pe toe faailo atu i si o tatou atunuu. Ioe, a o le taimi nei, e le ma te le i fesootai, o lea e fesootai atu, e le o, ou te le o iloa po o le mea la ua tape e le Matagaluega lana telefoni pe a, a, pe a faapea o lea ua i lalo o le vaavaaiga a leoleo e talia ai le aso 21 o le masina lenei o Iulai e valaau ai lana mataupu i luma o le Faamasinoga. Ia, o le tulaga foi e lagona ai le faanoanoa i, aua e, ia, e lua lava itu, eseese uma foi o tatou talitonuga. Ia te i latou o isi o lo o lalafo mai le leaga, upu vale, le mafaufau. Ioe. Ia. A o la e saoloko. A o le la e ola saoloko ma feofeoai solo. Fai lava lau tala i le ugaalii le isi. O le ugaalii lena lea e faatatau atu ai lau tala. Le le mafaufau. E faaauau lava lau tapisa i le mataupu lea. Leaga na oo i le ao o le Malo, le le mafaufau. Le a le mea ua tuufaasaoloto ai nei tagata faapenei? Ioe. Ua i ai lou mafaufau faapea, pe lau tago ia ou te alu e, o au o se tagatanuu o le atunuu, o au o se sitiseni Samoa. Pe po o le a se, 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 se a foi, se gaioiga ou te faia, ina ia faaulu ai se tagi e faasaga i le ugaalii lea, ona o le lalafo o upu le mafaufau i le ao o le Malo. Ioe. Ia, a o faafogafoga foi ia, ia aiga o lana afioga i le Ao Mamalu o le Malo, fai pea lea o le tou taimi lea. Faaulu se tagi e faasaga i ai. Ioe. Ou te iloa ona ua pisi le Laauli a le Malietoa ma le tatou Vaega Faaupufai. Ae leaga e malosi le lafoga na fai. A o lea tatou te matau atu, pei o tagata o lea e saoloto. Fai lau tala leaga o lea ou te aafia i moliaga. A, fai mai ua ou faaleaga ia tamaliiaga o ai ma ai ma ai ma ai. Ia, e le oo sau tala i ngā mataupu ona o la ua i luma o le Tulafono. E loka ai la isi, ae tuu isi e alalaga ma pe toe mai, a. Lea ua oo lava le latou alaga fai mai o leoleo o le matou vaega, leoleo o le matou vaega. E matagofie ia upu i le faalogo a so o se sitiseni Samoa. Ua fai vaega faapea le mea. A lea ua alaga ua tusi i luga, aua tatou te popole tatou o i Samoa. O le tatou vaega la e vaaia le Ofisa o Leoleo. O le a mea ua fai ai faapea? Ioe. Aua e le te i te i sau le, sau le lagona mimita lea i loto o tagata ma tusi latou tusitusiga. Fai mai o le tatou vaega la e vaaia le Ofisa o Leoleo. Lona uiga ua fai vaega. A o fea ea la le mea la matou, la matou leoleo i ai matou? Fea ea le Ofisa o Leoleo matou te agai i ai matou? Ka fio lai. Ua fai vaega sia tatou menti. E le te i te i alaga tagata nei. Ioe. Sau loa ma le tamaloa, puaa le gutu lele, ou te le popole i ai. Tusa laga sau ma lona fefe. A o le mea lea e tupu, o lea e i ai tagata ia i tua. Mo'i lava lau tala. Se vai le Ao Mamalu o le Malo. Aga o sa'u tala lea na fai i le Ao Mamalu o le Malo, ua leva ona loka a'u. Aga o ni a'u lafoga ia na fai ia Fiame, Tuala, Laauli a le Malietoa, i le taimi o le Kapeneta a o lelei, ma Minisita uma o le Kapeneta, aua e pei sa against le Malo, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Sa against le Malo. A o lea e omai, felelei mai, felelei atu. Ae fai le video lea a Lomitusi po o le 2 le 3 tausaga talu ai, a o lea e mafai ona loka ai Lomitusi i inei. E tatau. Ou te agree e loka, ae ou te le agree i le mea lea o le faaituau na fai. Ou te agree i le loka. Afai ua soli e tama o le eleele le Tulafono, e alagatatau na molia. Aveese lea upu o le loka, leaga e pei se upu e faafefe ai tagata. Aveese lea upu o le loka. A o le faaaoga le upu o le molia, ona o le faaiuga e talia seia maea mai luma o le faamasinoga. Ioe. Afai ua soli i ni faaupuga a Lomitusi i sana polokalame le Tulafono, le a la e alagatatau ona fai le moliaga? Ae a ea tagata nei? Ae a le toatele lele e fai le le mafaufau? Ioe. Ae a le ulugalii lele i Sini? Sa matuai lalau mai le tamaitai Palemia o Minisita i lena taimi. Ona se i o atu lava latou e fai ni latou tagi. Tautia. Le faapea ua ou fai atu a mea e le fetaui le loka o Lomitusi. Afai ua soli le Tulafono, la e fetaui le loka, la e fetaui le moliaga, tulou le upu. La e fetaui le moliaga pe a faapea e vaai atu ua soli Tulafono. Ae ia tutusa ona fai. Ae ia tutusa ona fai. Ia. Tulafono nei e tau tilotilo i ai le mafai ai se tatou talosaga. Talosaga ai tagatanuu uma o Samoa. Aveese lea Tulafono. Ioe. Aveese lea Tulafono. Lea ua, lea foi e aafia ai ma si tamaitai tusitala, le Peresetene o le Asosi Tusitala a Samoa ia Lagi. O le mea lea ou te iloa ma manino. Kua unfair i lau vaai. Kua le fetaui ai lau vaai. Oi foi le kenge lea na sau i Samoa. Ese ai lea le, le isi toeaina faasalalau le Ausetalia. E le i taofia. E le i taofia. E le i taofia. Ae au le tai fia sefulu moliaga. Faapena le isi teine lele lea na mulimuli nei lea ua toe alu i Amerika. E le i taofia foi. Le a le uiga o lau tala? E le i taofia. Na uma lava ona fai latou moliaga, fai latou mo, na uma lava ona fai faatalanoaga, fai le moliaga, ia, alu i tua. Na fai, o le mea sili o lana fai moliaga. Ave i ai ma le tuutuuga ina ua maea mai le faamasinoga, ia aua ne i toe faia le a ma le a ma le a. I lou talitonuga, sa tatau ona finau malosi le itu a leoleo, taofi nei e tuli ai lana le taimi atoa lea, aua ne i toe faia ni ana, ni ana, ni ana video ma ni a, faasala mai aua ne i toe faia ni, ia ae peitai, na ona alu ai o, ae vaai atu ua toe sau i luga. Oka, matautia, toe foi lava i le mea e tasi, toe foi lava i le mea na i ai muamua. Le ulugalii le isi, matautia le upu vale, matautia le le mafaufau. Lea ua oo i le Ao o le Malo, ae le i faia i ai se moliaga ina ua omai Samoa. Malolosi tagata le i tua. Malolosi. Talosia i le malosi o le Agaga Paia o le Atua. Ia matuai luluina mea malolosi ia e saoloto ai tagata nei. E mafai ona palauvavale i taitai o le atunuu, e mafai ona palauvavale i tofiga maualuluga a le Malo, ae saoloto, saoloto, saoloto le feoai, omai ma le o atu. Toto e, a fai polokalame ua tusitusi atu i ai tagata. Oi Samoa, oi Samoa, o le tatou vaega la e, la e pule le Ofisa o Leoleo. Aliae mai ai i luga i tagata. Le mafai ona taofia le agaga mimita o tagata o le latou vaega lea e pule i le Ofisa o Leoleo. Ua fai vaega le tatou amio. Ae a matou? Ae a matou? Ke aumaia le tala a Tea Peato i totonu o le fono mulimuli lea na vevesi ai. Ua laka mai le taimi o le Atua. Tou te afu uma. E le tu faamauga sou malosi. E le tu faamauga. Ia, lea la ua tatou alu ai lava faapea. E mafai e le isi itu ona saoloto, e mafai ona laulauvavale, e mafai ona palauvavale, e mafai ona lalafo mai upu leaga uma i le isi itu, ae saoloto. A o tatou, e mataitū lelei upu tatou te tautatala ai. O upu e alu atu i fafo i le taimi lava lenei, la e matau uma lava. Ioe. La e faitau uma mai lava upu ia avatu i fafo. Pe le o lavelavea ai se upu e soli ai le Tulafono. Toeitiiti lava oo i le taimi foi lele, ua oo ai loa fia faatofa atu ia outou. Ua soli le Tulafono ua ou faatofa ia outou. Ioe. Upu uma lea alu atu i fafo, ua matuai faasasaga uma mai ai le malolosi o mea pueata. Ae amuia i latou na o le gaui lava ma feako, na o le tauai mai lava, na o le lalafo mai lava. E le i i ai se taimi na ou talanoa ai i sau polokalame, na ou palauvale ai, tulou, leai se taimi. Leai se mea. A o lafoga tagata nei le saoloto matautia. Na o tala moni ia. Ua sili lava loka, ua o au ia, a na mafai ona ave oka faamasinoga e valaau i le lagi, faamasinoga ia e molia ai ita i le lalolagi nei. A na mafai ona ave le lagi e valaau ai foi gale, na pau lena o le faamasinoga ou te talitonuina ma le galuega. O mea nei e fai i le lalolagi, a lea ua atagia mai. Lea ua atagia mai tagata. O le tatou vaega, o le tatou vaega lena ua vaaia le vaega lena. E le o se viiga lelei lea mea. O se matuai viiga faavalevalea. Taotaomia ai tatau a isi tagata. Ae saoloto ma tafili saunoa mo mea o manu. Pau lena le mea e tau ai. Ua faasaoloto manu, a ua matuai puipuia ma le saoloto le faaaliga o aiatatau a tagata soifua. Ia. Ta te nofo. Uma ona fai laka polokalame se po. A. Aua o au polokalame, ou te faamoemoe uma i le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua. E aumaia manatu lelei, aumaia lagona lelei. Le faaleo atu ai se lagona. Ioe. Ae ta te mafaufau foi, po o le a saka upu e sasi e alu atu i fafo, a, i le faaaliga o laka aiatatau, o le a osofai e se isi, e le isi itu. Na o tala moni lava lea e fai atu. E uma loa le valaauga muamua o lau mataupu mulimuli lea e valaau i le aso 22, ou talanoa loa i le mea lea na sau i le gutu o le isi tagata. Pei e mimita mai ai ma lana talanoa ia te au. Pei e mimita mai ma lana talanoa ia te au. Se i ou onosai se i valaau lau mataupu lea e valaau i le aso 22, ou talanoa ai loa. Ioe. Ia, o nai mataupu faalauaitele na ua tapenaina tatou te talatalanoa ai. Tatou alu i le tatou anavatau faaauau. Manatua, fai mai au e lua tatou mea na talanoa anapo ae tolu. O le tolu lea na alu anapo, o tinā, maitaga, seia oo ina atoa le 3 tausaga o le pepe. Lea e i ai le tino i tupe e 3,800. Tai $100 i le masina i tausaga e 3, ma le $200 na ona maea ona faamau o le pepa fanau tuuina atu loa i le tinā le $200. Ae o le tausiga o tui o tulaga i le vaaiga o le fomai ma le tulaga i siaki a le tinā i le falemai, e le totogia i le taimi atoa lea. Vaavaai ai. Tatou a tulai mai le FAST, o le faamanuiaga lena. Le isi vaega o le tatou anava lea sa tatou i ai, o le penisiona. O le penisiona. Lea ua amata ona e manuia atu i le 60 o ou tausaga. Talafua au fualaau, vaai fua lau fomai. 65 loa, e le toe 200 o le a e maua, a, i le 65 lea i le taimi lenei, ae 300. 300 lau penisiona o le a maua i le masina. Ae fai mai le FAST, o le a vaelua, tai 2 vaiaso ma tala le $150. Mai le 65 ou tausaga seia oo i le 70 ou tausaga, pe a agalelei ma maua pea lou malosi, agalelei le Atua e maua lou malosi, ua e ausia loa le $500, e te 70 loa, 500 lau penisiona. Ae vaelua foi, tai 2 vaiaso ma tala le $250. Ma le tatou vaega lona tolu, o i latou e i ai manaoga tumau o le soifua, manaoga faapitoa. Lea ua agavaa pe a tulai mai le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le faiga filifiliga a le atunuu, e agavaa i latou i le vaai fua o le fomai, tala fua vai, feoai fua i vaa, le alu i le motu tele i Salafai, e aofia ai ma le tatou vaa lea e alu i Amerika Samoa. $100 le i ai i le taimi nei, o le a siitia i le $300. $300. Ioe. Tatou vaega la na e tolu lea na tatou talanoa ai loa i le po anapo. O le tatou mea lea o le a tatou talanoa atu ai nei faaauau nai tatou talanoaga i le tatou anavatau, o le NPF. O le NPF, oka, o se uo mamae a tagata faigaluega uma. Tagata uma o loo faigaluega. A foi le mea na a sauni e oso le pasene a le NPF, e tilotilo uma tagata pe fia le mea o le a oso mai. A, talosia ae a ma a ma a. Ma e o le aufaisaofaga uma, a, o lo o i ai, e agavaa i faamanuiaga ia o le a, lea ua tapena mai e le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i le maea o le faiga palota ua tatou siamupini, fai mai, a, o lau entitlement, lea e te entitle ai foi lea e te vili i le NPF, la e te faigaluega a la e faavagavaga sou taimi e te vili ai. Faamolemole, se i siaki ifo lava le ta, a, tau loa i ai ma le numera, se i siaki ifo lava pe ua maua saka mea gale, a, le aufaigaluega, kamupani, tagata uma fai saofaga. Se i siaki ifo lava pe ua maua saka sina seleni. A, ae fai mai le tala a le teine, vaai malie, toe, a, kua 100, kua 150. A, seiloga e totogi le $80. A, ia faatoa mafai laia lea ma le fee, ia faatoa mafai laia ona e toe agavaa aua e 230 lava. 230 lava. A, lea la e fai mai le NPF, le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O lau entitlement, lau loan o le entitle, po o lau entitle, ma lau short term loan, a, manatua a fai lau loan o lau entitle, e ese lona, e ese lona peimeni, ese foi lana interest. A fai foi la lau nonogatupe o lau short term loan, e ese foi lana peimeni, lana repayment, ma lana, a, ma lana interest. A o lea ua fai mai le tatou FAST, i le tatou anavatau, o le a tuufaatasi, tasi le peimeni, a, tasi le interest. Ioe. O le mea lea e i ai le taimi lenei, a tuufaatasi interest o loan ia e lua o le entitlement ma le short term loan, e au atu le 21.5% le interest. Se vaai tele. Ona e a, e separate, e eseese ia tului o nonogatupe nei. Ae fai mai le FAST, leai, lea o le a tuufaatasi le tului. Tasi le peimeni. Ioe, tasi le peimeni. Ma o le tului lea ua faatulaga, 9.5%. Ua tatou vaai mai le 21% a lea e i ai le taimi lenei, pe a faapea o lea e te loan uma i lau entitle ma lau short term. Lea fai mai le FAST, 9.5% lea o le a i ai le tului o au loan uma na e lua, tasi le repayment, tasi le peimeni, tasi le mea le totogiina. Ioe, oka se aulelei ma atagofie gaua. Ioe, o lau loan foi i lau entitle, le taimi lenei, 65% lea e te nono mai ai i lau entitlement. 65%. Ae a tulai mai le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia, 75%. Faaopoopo le 10%. Ua tatou vaai ai i le sau lea ua sau ai. Ioe, ae aua si tamalii lea sa i ai i le tapenaina o le tatou anavatau ia Papalii Moala. O se tamalii ua leva ona i ai i totonu o le NPF, sa avea ma Pule Sili. Sa avea foi, lea na maliu atu nei, a faatoa e le i atoa se masina talu ona malolo mai le avea ai o ia ma Taitaifono o le board a le NPF. E malamalama lelei le toeaina i mea ia. Ioe, se tatou vaau faauka la i ai ma o tatou vaavaai i le tulaga manuia mo le atunuu. Tusi ane le itulau a le isi loia analeila. O ou tau ai analeila. Fai mai e kopi. Ah, ou te le iloa le loia lea po o fea lana vaega e vaega i ai. Ia, ou te le fia, ou te le fia talanoa fua au i le vaega e vaega i ai le loia. Ae fai mai e kopi. Kopi le FAST. Lea na tusi lau post, fai atu, vaai. Tatou o i le saoga o mea. O ai le kopi? O ai le, o ai le kopi? O ai e ona, o ai e ona, o ai na amata ia mea o road show? O ai na amata lea mea o le o e o i itumalo? E fesili le itumalo ma o e fono ma le itumalo. O le mea na le FAST. O le mea na le FAST. Ioe. O le mea na le FAST. Ea, e sao la tatou pe sese? O le road show, o le mea patino a le FAST. A na le fuafua mai le FAST i le faiga palota lea na fai i le 2021, tatou te le iloa ia mea o road show. E fai atu road show a le FAST ae fai mai mo mea o tafaoga le auala. Ioe. Lea la e fai mai si loomatua lea, e kopi. Leai, aveese le mafaufau i le kopi. Mea lea e tau o le matautia. Matautia. Mea lea e tau o le sorry Asitonati. Sorry Asitonati. Ioe. E le kopi la, ae matautia. Ioe. Matuai luluina Samoa i Samoa nei ma Samoa aoao o lo o i ai i atunuu mamao i le matautia o le mea lea. Ua tatou faauka i ai. Ua tatou faauka i ai. Le tofa loloto, le tofa tatala, ma le faamoemoe i le agaga paia o le Atua, lea ua faatulaga mai ai lenei anavatau. Oka! Se ua fia falealili fua. Ioe, sorry Asitonati, old woman. Sorry Asitonati. O le mea lea e matautia, e le kopi. Ah. I'm not reading, I'm copying. Ioe. Ioe, tulaga lena. E le o se mea kopi. 1 le miliona ua faaagaga e le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi mo le toomaga mo e puapuagatia, le sulufai ai nai tinā sauaina ma nai fanau tamaitai, ia ma fanau tama, o pepe, la e tausi uma i gauta i le tatou Samoa Victim Support Group. 1 le miliona lea ua faaagaga i ai. 1 le miliona lea ua faaagaga mo le ADRA. ADRA, le vaega foi lea a le Ekalesia Aso Fitu i Lalovaea, le misiona ea, ou te le o matau lelei le eseesega o Ekalesia Aso Fitu i Lalovaea. Ioe, lea ua faaagaga le 1 miliona, o le manaia ia o poloketi e fai e si vaega lea, e fausia ai maota ma laoa mo nai aiga lima vaivai. Ioe, nai aiga lima vaivai e o e faasoasoa le 1 miliona lea, ia e fausia ai nai tulaga i nai faasee, ave nai apa e faamalu ai ni maota o nai aiga. Ioe, nai aiga lima vaivai. Lea la ua faaagaga i ai le 1 le miliona. Ioe, Filipo Leolahi, ia, lea ua maea ona talanoa le tatou vaega lena i le penisiona. O le isi a tatou anava, 1 le miliona ua faaagaga mo nofoaga lea e i ai le mapu mapu i Pulotu, o le NOLA, o le Gosen Trust, Gosen Trust, lea e i ai le ia Tamaloa Etuale. Ia po o si vaega lea, lea o lo o tausia ia i latou foi nei le, ta te musu lava e faaaoga le upu lea, le tele lava ina tatou masani ai, lea e fai mai tatou mo mea o vale i le taulaga. I latou ia e feoai solo i le taulaga ma aisi tupe. O lea la ua i ai le latou nofoaga, ioe, ma tatou le o toe vaai se isi ia Etuale. Ae a tatou o ia Etuale gauta aua o la ua i Vailima le latou nofoaga. Sosoo atu lava ma le mea lea i le medicine. Oka. Ae vaai ia Etuale i na solo te alu atu la e ta mai le computer a Etuale. Ioe. Le Gosen Trust. Mapu Fagalele, Mapu i Pulotu, o le NOLA, o le Gosen Trust, ma isi vaega faapena. Lea ua faaagaga i ai le isi 1 le miliona. O ka matautia. Ioe, 1 le miliona. Matautia. Ia, o le isi vaega pito sili na matagofie lea i ai, lea ua folafola mai e le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le totogi maualalo, le totogi maualalo, $6 i le itula. $6 i le itula. Taimi nei, lea le i leva ona fiki le tatou $4.80 sene. Manatua sa tatou $4 mai le tausaga na tea nei ina ua uma ona pasia le totogi maualalo. Pei a le o Mati o Aperila lea na fiki ai le tatou 80 sene. Lea la ua $4.8. A faapea o lea e faafogafoga mai oe lea e te faigaluega i Samoa nei i se faleoloa po o fea lava, a o na e te alu i le $4 po o le $3, vaai, e solitulafono le faleoloa lena e te faigaluega ai. $4.80 sene le itula lea ua i ai. A i ai le faleoloa na e gaoi i lau tupe, i lou totogi, lipoti. Lipoti i le Ofisa o Leipa. Lipoti i ina. Lipoti. Aua le faatau, aua le taalo i le malosi o le isi. Ioe. $4.80 lea ua i ai. Aemaise lava faleoloa ia o le au Asia. Leaga o lea e tele ina maua mai le lipoti ia te i latou o lo o galulue ai. O le isi au polokalame lea na fai atu e $4.8, ae fai mai, Kota, e sao lau tala, o lenei lava e $3.2 lea e alu ai matou. Fai atu, vaai, o e lipoti i tai, aua a outou lipotia mai ia au, a, na pau le mea o lou alu atu fue uma outou ma le saina e ona le faleoloa Salulima. Ae o e lipoti i tai, e galulue mai ai le ofisa ma toe kava mai tou totogi. O e lipoti. Aua tou te makavalea, tulou. O e lipoti. Ioe. Ia, $6 le totogi maualalo lea ua faatulaga mai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, e, tatou vaalele. Matautia, e, ua ta fia tietie, lau faatali lava lou fia tietie vaalele se i malo ma le tatou Vaega Faaupufai. 300 miliona lea ua faaagaga e fai ai ni a tatou vaalele se lua. Ua vaai ai? Ua vaai ai? Tofu share mai loa i ai ma tatou tagata uma. A e gafatia e tatou lea e nofo nei i Samoa, le aufaifaatoaga, le aufaipisinisi, e fai tou share i le tatou vaalele. A o outou ia i fafo, e, na e tatala o ifo e fai share. Aua i le la fai share uma i ai le atunuu, ese le atamai o lea faatofalaiga. Ioe, ese le atamai o le faatofalaiga lea. O lea o le a togi, lea la a togi maa uma le atunuu i le tatou vaalele. Lua vaalele. E, la ogasai lava ou te fia tietie i vaalele ia e lua. Laku Niu Sila le isi vaalele ae toe lele mai le isi vaalele. Ioe, tasi le aso. Lele atu nei le taeao Niu Sila ae toe lele mai le afiafi. Ua vaai ai le faiga, faiga a le fast, ah, matautia. Na o mea matautia. Ioe, vaalele. Ia, ma o le a iloilo foi le tulaga i oloa i le tulaga o le VAGST, lea la a iloilo. O le iloiloga lea, o le a aveese ia lafoga i luga o oloa faaaoga mai e pepe, tamaiti laiti, seia oo i le tupulaga talavou. E, auai, lona uiga e le laki atu ai tatou. Pepe, tamaiti, talavou. Pepe, tamaiti, tamaiti talavou, e aofia i le faamanuiaga lea. Lona uiga, afai o le apasusu lea e faaaoga e le pepe, e le toe i ai se lafoga i luga o le apasusu. Lona uiga, afai o le apasusu sa 60, mautinoa la e maua i le 40 ma ona tupu po o le 50 kālā. A, le apasusu pauta foi nale. O oloa e pei o pamper, o nappy, o pampy, mo mea o a foi ngō mea, o tummy, a, mea foi ia e o tamaiti ma, le tuu atu i ai. La e ala ona tagi le pepe o le fia susu, ae tuu atu i ai lena mea na o le ea, ea, ea. Ia na fufula ai lava lea o le manava o si mea na o le ea, ea, ea le mea la e mimiki. Ae a fekagisi atu pepe matutua, e, ka fiola e, ua vave le tuu i ai. E, o au e ofo, o au e ofo. Ioe, o au e ofo. O ke le, o ke talanoa i le tatou, tatou aiga o le FAST. O ke le manao e aveese le lafoga lea i luga o le tami, ke manao e tuu ai pea. Ma le taulia o tami, aua o le mea lea e i ai nei. A, e tagi mai le pepe e fia susu, ae tuu atu i ai le tami. A, ae a tolotolo ane le, le pepe matua na tau le ua, auoi ka fiola e, e se tuu ia ngā mea ma le paeee o nai pepe. Ioe, ua paeee ai ma nai pepe kalukalu ai, vaai, o ese outou, o ese. So ia tou te fia pepepe, e! Fai atu lava ua ola ava, ae fia pepepe. Fai atu ua tou toeaiina, ae tagitagi mai pei o le pepe. Ei, fai lava, o lou le maua o se tamaloa faapena, vaai e ai le salulima i le patua ua iloa. Le au fia pepepe lele i ai Tuivasa. Tuivasa, Asiata, o Leiataua, o, o Andy, o Too, Too Vaega. Ioe, o le aualii fia pepepe, ie, ka fiola e. Ii, sao ai le lou matua. Ii, ii, ii. Le aualii na, o latou na lea ua oti ai nei le mea. O le fia pepepe. Na te i lava laia ua faatau le apa susu e susu ai le pepe. A, a ua tafili saunoa i le meaai na aumai e le Atua mo le pepe. Tuivasa, a, o Tuiloma, ioe, Matautia, ioe, le aualii matutua ia. Ou te le kai au po le ua la e mamao e le mafai ona omai fasi au. Aua foi ou te laitiiti ai i totonu o le matou mafutaga. Leai ma se isi e sau fasi au. Ae ala ona ou le taua le igoa o si ou uso o Sila, leaga o lea ma te nei i Samoa i te i ua fasi au e Sila. Leaga, vaai, e poto foi kota. E leai se mea la ou taua ai le igoa o si ou uso o Sila, o lea ma te nofo nei i Samoa aua o lona uiga, a, ou te le toe o le moatoga la e faatalitali mai au e Sila i le laupapa i gauta. Ae ana faapea o la e i fafo Sila, e lavea atu ai ma Sila le lisi lena. Ua iloa, tulaga na i le faafofoga a si o tatou atunuu, ua vaai faamanuiaga ia ua folafola mai e le tatou aiga o le FAST. Aveese le mo le lafoga i luga o oloa. Lona uiga, e aofia ai ma lavalava. A, lona uiga, mai lava i le pepe o le tamaitiiti seia oo ina avea, aua o le mea lea e tau o le talavou, lea ua aoga i le NUS, ua aoga i le Iunivesite, la e tau oe o le tama ma le keni talavou. Ioe, loi, e le toe i ai ni lafoga i luga o lavalava. Ioe, le toe i ai ni lafoga i luga o meaaoga. Vaavaai i le faamama avega. Ia, ma le isi vaega, la iloilo po o a ia oloa e aveese lafoga, aemaise oloa manaomia e si o tatou atunuu, tai pei o fasimoli, o paukata lavalava, o le suta, ioe, o le misima, ioe, o le onioni, ioe, oloa o aso uma, o le Ellen, lea ou te tago e faapalagi atu ia outou iloa ia outou omai ma lao mai ni matou Ellen. Ioe, o lena, o lena, o le tulaga lena lea e i ai nei. A lele ou te vaavaai atu, o lele foi e oso mai ma le au, e fai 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 ai ai, e oso mai ma le au mea loko leaga ai e. E, o ia e feoki. Ioe, lau tago atu e po au, e tuu ai se avanoa. O tama ia, o le poloka, ia na fiu lava laia e o e fai le loto leaga. A o le mea leaga ai, o le o faaigoa mai latou itulau loto leaga i igoa o le fast. Ie, ka fiola e! O ia e feoki. Ioe. Loto leaga ia o nei tagata. O ia e o e vaai se mea e kurioso i ai. Vaeane le faafofoga a si o tatou atunuu. Ae o faaigoa mai latou itulau i le igoa, i le igoa o le fast. Ie, palaaai! Aga e le, aga e le oso mai ai i luga e le iloa lou palaaai. Ioe, manaomia ni tagata e tetele fatu e omai i luga o mea faapea. Ioe, o le tulaga lena, vaai, fa, fa mai tea, fa mai lau tama o tea, ei, ei, faagata i i le tatou, faagata i i le tatou, tatou talanoaga o le tatou faaauau foi taeao. Faaauau foi taeao le tatou talanoaga le tatou anavatau. Ae o mea matagofie, ioe, mea matagofie aulelei, ioe, ia ae lele foi oso, a o le mea lea, o le a mea o mai fua i faaigoa latou fake page, latou fake accounts i luga o le YouTube i le igoa o le tatou fast. Ia, e loko leaga la le fast ae alu faaigoa ae sau ai. O le mea pito sili lena mataga. E loko leaga le fast, a la e alu fia igoa ai. Ai o le mea tonu lava tau mo le tagata foi lea matua faavalevalea. Ua le sau pei o vaai i le tatou aiga e ese le matagofie. Manaia, manaia o igoa foi, igoa malie tatou te eva ai. A molemole sau o le tagata la iloa e loto leaga le tatou aiga o le fast. Ae sau pei e, pei e, pei foi gale, oi, onosai mai, onosai mai, onosai mai, ai lea la toe cancel tatou, le la toe cancel kolopo o le tatou mataupu. O lea ou te fia, fia avatu le tatou lisi. E avatu le lisi o tatou sui tauva lea ua uma ona faamauina mai le Ofisa o Faiga Palota. Talofa e i le Komesina o Faiga Palota, i faapea ai ua galo atu. Leai, lea la ou tago atu e vaai le tatou lisi. Fe ele mea ua oo atu i ai le tatou lisi ka fiola e. Ia. Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Nini. Son. Nini. Tago mai le iPad ngai ngā la ua tau faaletonu au maka se i ou vili ia manatu lelei mai sa'u maka. Tago mai le iPad se i se i se i se i fai le mea lea. Ua tau faaletonu sole lau lau looking le mea lea. Vaai, vaai se se sau ma mai sa'u looking ua iloa. E, sau se se ma mai sa'u looking se i se i faaaoga atu le tatou polokalame. A vaai la i ai. A sau a tama lapopoa ia e. A. Ia. So kau ai sue atu le tatou tatou amio. Where are you? Where are you? Where are you? Ui, vaai ia po o fea le mea ua oo i ai. Ia, onosai mai lava si o tatou atunuu. E manaomia ona tatou iloa o tatou sui. Manaomia ona o tatou iloa o tatou sui. Ia lea, lea lau manaia lea, lea manino mai. Tuu la faapea. Tuu la faapea fe ele vae o le mea. Ke manao e kū mai foi ngale lea. Ia, wanti la ia. Wanti la ia. Ia, tatou alu. Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, faasilasilaga faalauaitele a le Komesina o Faiga Palota. Faasilasilaga faalauaitele a le Komesina o Faiga Palota e tusa ai ma le fuaiupu 48(1) ma le fuaiupu 47(3)(A) o le Tulafono o Faiga Palota 2019, ua ou tuuina atu nei le faasilasilaga faalauaitele le lisi o suafa o sui tauva ua taliaina mo le faiga palota aoao ua atofaina i le aso Faraile 29 o Aokuso 2025. Ioe. Ia, o le itumalo o Vaimauga 1, itumalo o Vaimauga 1, o lea ua i ai sui nei e toafa, o Fatalii Tofele Milovale Moke, Pauga Teo Matavui Talalelei Pauga, Safai Iosua Selesele, Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa. O le sui o le tatou FAST lea i ai i i, o le susuga ia Pauga Teo Matavui Talalelei Pauga. Mo le tatou itumalo o Vaimauga, o le tatou sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Pauga Teo Matavui Talalelei Pauga. Vaimauga 2. Vaimauga 2, Lenatai Victor Faafoi Tamapua, Niuafolau Fauolegogo Patu Tanielu o le sui tamaitai, o Tamaleta Taimang Jensen. Tamaleta Taimang Jensen. O le sui lena o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Tamaleta Taimang Jensen. Ioe, ia o se tamalii iloga foi e le tau faamatala pe tau faailo. Vaimauga 3, Lautimuia Uelese Vaai, Nonu Laulu William Mauia, Siligatusa Alosina Ropati, o Tai o Alii Seu Fiti Aimaasu. O le tatou sui, sa'i mai lava so'u tago e sue atu le tatou sui mo Vaimauga numera Vaimauga numera 3. Ke le mana'o e avatu se mea le mautinoa i luga i i. A lea la ou tago e vaai atu le tatou sui mo Vaimauga numera 3. Sa'i mai lava si o tatou atunuu. Tatou faasee atu ia Vaimauga numera 4. Vaimauga numera 4 lea o lo o ua maea ona faamaonia e le Komesina o Faiga Palota, Faaolesa Katopau Ainuu, o Faualo Harry Jeffrey Schuster, o Lima Graham Tualaulelei, o Tonuu Fuamoli Amituanai Misi o le sui tamaitai, ma Vaea Ivana Eli. O le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi lea i Vaimauga numera 4, o le sui tamaitai, o Tonuu Fuamoli Amituanai Misi. Tonuu Fuamoli Amituanai Misi. Faleata muamua. Faleata muamua o sui nei ua maea ona faamaonia ma ua agavaa mo le faiga palota o loloma nei, o Faumuina o Papo Soanai o Eti, o Manuleleua Dr. Sonny Lameta, Manuleleua Paletasala Talitau Tovale, Tomaaga Tomaaga ua Une, Mikaele Kerekolio Une, o le sui o le Faatuatua o le Atua Samoa ua Tasi le ia Faleata muamua, o Manuleleua Paletasala Talitau Tovale. E lua Manuleleua lea i i. Mo outou la le faiga palota, a, mo Faleata muamua, le lagolago i le tatou Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e lua Manuleleua. Ne i te i ua e sese foi lea aua e i ai le isi, aua le faatopetopea lau palota. Aua le faatopetopea lau palota. A, e te tilotilo lelei i le ata o le sui tauva, a, e te tilotilo lelei i le i lona a i lona igoa atoa. E lua la Manuleleua lea i ai i, a, a o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o Manuleleua a Paletasala Talitau Tovale. Ia, Faleata numera 2, Leatinuu Wayne Sooalo, Muaau Faalele Mary Faafouina Taeu, o le sui tamaitai, Ulugia Elon Piliopo Betham, o le sui, e toatolu sui e taufetuli i, o le sui o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le sui tamaitai mo Faleata numera 2. Mo Faleata numera 2. O le sui tamaitai ia Muaau Faalele Mary Faafouina Taeu. Faleata numera 3. Faleata numera 3 e lua sui, Lealailepule Rimoni Aiafi, Lealailepule Rimoni Aiafi, ma Paloa Louis James Towers. Paloa Louis James Towers. Na o le toalua sui, ia, o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, o le tamalii lea ia Paloa Louis James Stowers. A, Paloa Louis James Stowers. Faleata numera 4. Faleata numera 4, ia, le igoa matua, Ale Vena Ale. Ia, o le isi sui o Mapu Tafaigata Toilolo. O le isi sui o Pepe Christian Fruen, toatolu sui o Faleata numera 4. O le sui o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le igoa matua ia Ale Vena Ale. Ale Vena Ale. Ia po o le tama lea o le tatou itumalo. O outou uma lagolago i le FAST, o le tatou sui lea o le igoa matua ia Ale Vena Ale. O le tatou itumalo, Sagaga numera muamua. Sagaga numera muamua e toalua sui. Loau Solamalemalo Keneti Sio, o se tasi foi o sui sinia sa i ai i le paeaiga talu ai, ma o se sui sinia foi o le Palemene. Ia, ma Samaina Kirisome Tulimatala Taulapapa. Toalua sui o Sagaga numera muamua, lea ua faamaonia mai e le Komesina o Faiga Palota, ma ua faasauni le faiga palota o lumanai nei. Loau Solamalemalo Keneti Sio ma Samaina Kirisome Tulimatala Taulapapa. O le sui foi lea o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, o le susuga ia Samaina Kirisome Tulimatala Taulapapa. Ia, mo outou uma o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, lagolago i le tatou sui lea. A, e te tilotilo ma e tagai ma le totoa i le pepa palota, ia, ma o lo o i ai foi ia nisi o le ofisa e fesoasoani, ia, aua lava le tulaga i le faatinoina o le tatou palota. Sagaga numera 2. Sagaga numera 2, Fata Ryan Schuster, Maualaivao Seiuli Pepe Seiuli, Maulolo Tavita Uelese Amosa, ia, ma Tupualii Faalili Saena Seuai, Seuai. A, o le tatou sui o le kama sasao. A, ia po o se uo mamae i le tatou polokalame. Fata Ryan Schuster. Ioe. Ia, tofa ia Fata Ryan Schuster, o le sui lea mo Sagaga numera 2. O le tatou itumalo Sagaga numera 3, o Sala Paulo Tuala Poto, Sala Vaimili le Lua, o Tuala Oliveti Ahim, Tuala Telea Lilii. O le tatou sui mo le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o Sala Paulo Tuala Poto. Sala Paulo Tuala Poto. O le tatou sui lena mo le tatou Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, mo le itumalo o Sagaga numera 3. Sagaga numera 3. O le tatou sui e sosoo ai Sagaga numera 4, Sa'i mai lava si o tatou atunuu se i toe confirm mai lava le mea lea. Ia. Sagaga numera 4, Lefue Tofilau Pelenise Lelevaga, o Mataafa Saeni Leatupue, Patea Tuisa Tulimasealii Tasi, Tagaloatele Pasi Poloa, Tumua Kelemete Sapau Vitale. O le tatou sui o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, lea e toe tamoe ai le tama a, ia po o le foi sa tulai mai le tofi o le itumalo, ia Tagaloatele Pasi Poloa. Tagaloatele Pasi Poloa. Ia, ia, lea. O Aana Alofi, Aana Alofi numera 1. Leaupepetele Filipo Leaupepe, Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala, Fesolai Suafoa Tevita Apulu, Taueva Sauvao Faafouina Mupo, Ufagalilo Faamanu Mualia. O le tatou sui, lea ua toe tamoe ai ia le tatou sui sa faapea ona tulai mai i le itumalo o Aana Alofi muamua, ia Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Aana Alofi numera 2. Aana Alofi numera 2, Aiono Alec Ekeroma. Aiono Tile Gafa. Aiono Tuala Frost. Ape Leulumoega Sofara. O le tatou sui mo le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Sa'i mai lava si o tatou atunuu. Ia, ia, lea ua, lea e toalua. Lea i ai ia le susuga i le alii fomai. Le susuga i le alii fomai po o le foi sa avea ma Faatonu-sili o le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia, ia Aiono Alec Ekeroma, ia, ma le isi tatou sui ia Ape Leulumoega Sofara. E lua tatou sui i i ia Aana Alofi numera 2. Ia, tatou faasolo. Aana Alofi numera 3. Aana Alofi numera 3, Agaseata Tanuvasa Valelio Tanuvasa Peto, Tanuvasa Ili Tanuvasa Pelesasa Tanuvasa, Masinamua Maselusi Pisia Apoe, Niuapu Aiofaiva Faaui le Lua, Sinaifoa Vaimoana Soaemalelagi. O le tatou sui mo Aana Alofi numera 3, Agaseata Tanuvasa Velio Tanuvasa Peto. Ia, o le tatou sui lena mo Aana Alofi numera 3. Aana Alofi numera 4, Aana Alofi numera 4, lea ua tatou oo atu i ai. Se i ou tilotilo atu muamua i i se i confirm mai lava le mea lea. le mamalu o si o tatou atunuu. Numera 4, Afamasaga Leone Mati Vaili Masame o le sui tamaitai. Lasei Sione Lasei. O Sevealii Taulalo Sevealii, Tagoiaega Maotua Levi Puipui, Toesulusulu Cedric Pose Salesa Schuster. O le tatou sui tamaitai lea e alu i Afamasaga Leone Mati Vaili Masame. Le tatou sui na, Aana Alofi numera 4, o le tatou sui na, Afamasaga Leone Mati Vaili Masame. Aiga le Tai. Aiga le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola, le sa avea ma Sui Fofoga Fetalai. Lea o lo o avea pea i le taimi nei ma Sui Fofoga Fetalai tausimea. Leiataua le Sa Jerry Brunt, Le Vaa Samoa James Utuva, Mulipola Leiataua le Sa, Leiataua le Tua Laki, Seulu Iloa Togia. O le sui o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, mo Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Falelatai ma Faleaseela, Falelatai ma Faleaseela, Faalavaau, Faalavaau Fasitau Ula, Lupematasila Lavea Galumalemana Tologata, Teleiai Christian Ausage. O le tatou sui mo le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o Teleiai Christian Ausage. Lefaga ma Faleaseela, si o matou itumalo, Lefaga ma Faleaseela. Masinalupe le atu Masinalupe le Atuavao Makesi Pisi. Masinalupe Tusipa Masinalupe. Sua Tanielu Sua. Suafaiga Matalii John Pasina. Tusani le fai Tusani le faiaao a Luasamotu Tusani Nuusa o le sui tamaitai, a o le sui o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i Lefaga ma Faleaseela, ia le tatou sui foi lea sa tulai mai foi i le paeaiga talu ai, Masinalupe le Atuavao Makesi Pisi. Safata muamua, si ou itumalo, manatua, e i ou aiga i Lefaga, ou aiga i Safata. Itumalo la ia lea ua sosoo atu lava, ia, o itumalo uma ia o Kota. Safata muamua, Fepuleai Samuelu Tuufao, Fepuleai Samuelu Taufao, le sui muamua lena, Leaana Ronnie Mulitalo Posini, Seve Tei Fuimaono, o le sui tamaitai lea. O le sui foi lea o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o Seve Tei Fuimaono. Ia, tatou aiga uma i Safata, ia, tautuana tatou sui, tatou palota mo se suiga fou, manaia mea fou, mea fou ia ua folafola mai e le tatou aiga o le FAST. Ia, palota ma lagolago le tatou sui tamaitai, ia Seve Tei Fuimaono. Safata numera 2. Safata numera 2, o le sui muamua o Laumatiamanu Matthew Wrinkle Pesau, Toleafoa Losalia Sagalala Niumata o le sui tamaitai, Tuiā Pua Fuatogi Letoa, Tupai Saimasi John Mathis. O le sui foi lea o le tatou aiga o le FAST. Tupai Saimasi John Mathis. Tupai Saimasi John Mathis. Toafa sui e taufetuli mai i le itumalo Safata numera 2. Siumu. Siumu. Si ou itumalo i Siumu. O Siumu, Asuao Faalogo Kapeli le lua Faalogo. Faiva Laulau a Folasa Lua Manuvae. Tofaeono Salamasina Tofaeono. Tuuu ana sii le ota. Tuuu a Ekiumeni Fauolo, o le sui o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, lea foi sa seei mai i le nofoa o le itumalo i le paeaiga talu ai, le paeaiga lea faatoa mavae atu, o Tuuu ana sii Leota. Tuuu ana sii Leota. Ma o lo o i ai foi le laulau o le tatou Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Faleata, a Faleata, ia Faleata foi ua mamao atu Faleata. Ei, pea ua tau atu, lea la lau na o Tumua, ae tuu Salafai e lau taeao. Falealili, Falealili muamua. Sia Alec Leaupepe Latu, Toelupe a Mao i Autele Poumulinuku Onesemo, Tuiloma Tusa Laniselota Lameko, Tumanuvao Vaeila Pualele Fui. O le tatou sui lea ia Falealili numera muamua. Ia, o le foi sa avea ma Minisita i le paeaiga talu ai, Minisita o Fesootaiga. Ia, o le susuga ia Toelupe Moaiautele Poumulinuku Onesemo, ave i ai le tatou lagolago. O se tamalii ese foi le finau mo le tatou itumalo. Falealili muamua, Falealili lua, Ala i fea Laititi Belfort, taumafai lava e ia manino, te ua sese se faaleoina o se suafa o se sui. Ala ia fea Laititi Belfort, o le sui tamaitai. Fuimaono Maiava Tito Asafo, Fuimaono Maria Tuatagaloa, o le sui tamaitai. Fuimaono Atanoa Aloalii Alex Wright. Ia, Tauaefa Autalavou Taunefa. O le tatou sui lea ia Falealili numera 2, ia o le susuga ia Fuimaono Maiava Tito Asafo. Lotofaga, le itumalo Lotofaga, sui tamaitai Fiame Naomi Mataafa, Fiame Naomi Mataafa, sui tamaitai, Fiaola Iosua Lole, Fui le isi sui tamaitai lea, Fui Mapoao, Tali i Lagi, Perth Onesemo. Toe faafofoga mai, Fui Mapoao, Tali i Lagi, Perth Onesemo, o le sui tamaitai. O le itumalo lea o Lotofaga lea na tulai mai ai le tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa. Ia, o sui la ia e toalua o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, lea o le a luiina le nofoa lea o le itumalo o Lotofaga, o Fiaola Iosua Lole, ia, ma Fui Mapoao Tali i Lagi Perth Onesemo. Le itumalo o Lepa, ia, po o le itumalo o le susuga ia Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi, ia, lea tamalii foi ua leva ona tulai mai le tofi Palemia o si o tatou atunuu, ia, ma o ia foi o le Taitai o le Itu Agai. Lea la ua i ai le sui o lo o ia luiina le nofoa lea, lea na seei mai ai ia le susuga ia Tuilaepa i le fia tausaga talu ai, ia mo lona itumalo o Lepa. Ia, lea ua tauva mai ai i lalo o le fua o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, Tupua John Tupua. Tupua John Tupua. Ioe. Ia, o le tatou sui na mo le tatou itumalo o Lepa. Aleipata Itupa i Luga. Aleipata Itupa i Luga. Alailesulu Faapalo Toomalatai, Fuaava Saumalu Sulumalo Amataga Penaia, o Taufua Edmund Taufua, o le sui foi lea o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Taufua Edmund Taufua, o se tamalii faipisinisi iloga i tua i le tatou itumalo, Aleipata Itupa i Luga. Ia, Aleipata Itupa i Lalo, Faagasealii Sapoa Feagiai, o le sui tamaitai. Fale o Mavaega, Titi mai Atafua, Taiao, Dr. Matavai, Tautunu, o Vaotogo Rodney, Chang Tamasese. Onosai mai lava si o tatou atunuu. Se i ou saili atu lava le faamaoniga o le mea lea faamolemole. Ia, manatua ua tofu uma o tatou itumalo ma Ia, tatou faasee ia Vaa o Fonoti. Vaa o Fonoti, ia o Fuimaono Tui Vaitolo Foia, Leausa Take Naseri, o Mau'u Ati'ifale Siosi Puepuemai. O le tatou sui lea i ai i Fuimaono Tui Vaitolo Foia. Tatou itumalo Anoamaa numera muamua. Le isi sui lea o le itumalo Vaa o Fonoti lea e toafa ai sui. O le sui tamaitai Taumainamoe Aufui Brown. Taumainamoe Aufui Brown o le sui tamaitai mo le Vaa o Fonoti. Anoamaa muamua, Alaiasa Malaga Moe Faauouo Moe Faauo Sepulona Moananu. Moe Faauo Moe Faauouo Julius Akui Tafunai. O Molioo Pio Molioo Teofilo. O se tatou sui. Anoamaa muamua o le tatou sui o Moe Faauouo Julius Akui Tafunai. Moe Faauouo Julius Akui Tafunai o le tatou sui lea mo Anoamaa muamua. Anoamaa lua, Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo. Leiu Ioane Lamositele Sio. Taiatu Asi Sasa Milo. Toomata Nora Leota o le sui tamaitai. Ma o le tatou sui foi lea Anoamaa numera 2 o le tamaitai. Sa taumafai foi ma tamoe le faiga palota 2021, sa saofaga foi i totonu i faamasinoga o le 10%, ae peitai, sa toe faaleaogaina lona nofoa ina ua maea ai le faamasinoga apili ma faapea mai e le faaaogaina lona nofoa. Ia, lea la ua toe taumafai Anoamaa numera 2, ia, mai le tatou sui tamaitai. Iloga foi lana tautua i le tatou fono faavae, ia, aemaise o atinae i totonu o le tatou itumalo foi, ia, tuu le avanoa se i o tatou vaavaai foi, ia, ma tatou tagatagai, ia, i le tautua foi a sia foi tinā, ia, i totonu o si o tatou itumalo Anoamaa numera 2, ia, tatou faasee loa le motu tele i Salafai. Ioe, le motu tele i Salafai, le Atigaga, Faasaleleaga numera muamua, le Atigaga Matafai Lauina Iiga, Matamua Seumanu Vasati Sili Pulufana, o Pipi Pauli Tevita Tariu Sinapati, Seumanu Saunoa Seumanu Saunoa i Malu Nuu Faimata Sua. O tatou sui ia e toalua lea i i le itumalo lea o Faasaleleaga numera muamua, le Atigaga Matafai le Lauina Iiga. Ia, ma le foi sa avea ma faipule o le paeaiga lea na mavae atu nei, mai le itumalo o Salega numera 1, lea ua sii lona aao e fia. va mo lona itumalo Faasaleleaga muamua. Ia, po o le susuga ia Seumanu, Saunoa, Saunoa i Malu, Nuu Faimatasua. Faasaleleaga numera 2. Faasaleleaga numera 2, Magele Sekati Fiaui, Magele Tusiga Igoa, Magele Tusiga Igoa Simaika, ia o Malu po o Malu, Saletolo Sulusi Vaaelua, Talouli Iosefa Talouli, Vaaelua Centenary Samau. O le sui o le tatou FAST, po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi mo le itumalo Faasaleleaga numera 2, ia, o le foi sa tulai mai le tofi i le paeaiga talu ai, ia, o le susuga ia Magele Sekati Fiaui, ia, po o le pepe lea a le tatou aiga na i ai. Le tamalii talavou au lelei oka. Ia, o lo o sa galulue foi i totonu o le tatou ofisa, ia, mo le tapenaina o le tatou faamoemoe o tatou sui tauva. Ia, o Faasaleleaga numera 3, Namulauulu Papalii Leota Samileota. Ia, ma le le o lo o avea nei ma Fofoga Fetalai tausimea, ia, ia Papalii Lio Oloipola Taeu Masipau. Ma o le sui foi lea o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o Papalii Lio Oloipola Taeu Masipau, po o le sa avea ma Fofoga Fetalai i le paeaiga talu ai, lea ua avea nei ma Fofoga Fetalai tausimea e faaauau i le taimi lenei. Faasaleleaga numera 4, numera 4 le Faasaleleaga, Talatau Lisale Tuioti, Tea Tooala Peato, Tofa Lio Foleni. O le tatou sui, le tama matua, au lelei o si o'u toeaina, toeaina o toeaina, ia, po o le tama matua i totonu o le Palemene, Tooala Tea Peato. Ioe. Ia, o ifo e lagolago si o'u toeaina faamolemole. Ia, o le tatou itumalo o Faasaleleaga numera 5. Peseta Vaifou Tevagaena, Vui Iiga, Vui Iiga Sione Iiga, Vui Seigafolava, Ana Nora Ahim, Vui o le sui tamaitai lena, Vui Seigafolava Ana Nora Ahim, Vui Seigafolava Sione Masinamua. E lua sui o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea o lo o i ai i, o le susuga ia Vui Iiga Sione Iiga, loga lea tamalii, o ia foi sa avea ma malu o le Malo, fai fusipau i le vaega foi o taavale afi, aemaise o le tele o vaega i totonu o le Matagaluega o Malu o le Malo sa galue ai, vaega suesue. Ia, o se tama fai pisinisi foi. Ia, ma tama foi, tamalii foi e alofa i si o tatou atunuu. Ioe, i ona uiga tausaafia ma ona uiga matagofie. Faapena foi ia le isi a tatou sui ia Vui, Vui Seigafolava Sione Masinamua, o se tama fai pisinisi, o se tamalii foi ua leva ona taumafai i le tofi o si ona itumalo o Faasaleleaga numera 5. O se tamalii foi e toa le loto, pei lava ona tatou molimauina, e faailoa e Vui Masina ia le tulaga i le tele o vaega e manaomia ona fia malamalama i le atunuu, ma e le fefe le talanoa. O tatou sui ia e toalua lea e o i Faasaleleaga numera 5, o tagata e totoa loto. Ioe, sa i ai foi le afioga ia Vui Masinamua i le Matagaluega o Leoleo i tausaga ua mavae. Ia, o leoleo uma mea ia ua taufetuli i i. Ia, le tatou atunuu ma le tatou itumalo Faasaleleaga numera 5, ona e tutusa lelei goa ia e lua, ne i te i ua i ai lava le fesetai. O le sui tamaitai ia Vui Seigafolava Ana Nora Ahim ma vui seiga folava, sione masina mua. Ne i te i ua fesetaʻi lau palota, ae lelei, faitau lelei le igoa, vaai lelei le igoa, vaai le ata o le sui tauva, a e te iloa ai o le sui lea o lo o e manatu e palota ai. A, ia, tatou me'i, Gagaifomauga, Gagaemauga, Gagaemauga numera muamua. Ou te iloa o le tatou itumalo mulimuli lea. Gagaemauga numera muamua. Tatou itumalo mulimuli lea tatou malolo ai. Vai, leai, le a faagata ia Faasaleleaga numera 5. A, o le mea lea, ua ou faalogo, ua pei ua loo matua la ka pupula. E le toeaina le pupula ae loo matua. Ioe, ia, e, le a faagata ia Faasaleleaga numera 5. Taeao, taeao tatou amata atu a toe 15. Toe 15 tatou itumalo mai le motu tele i Salafai. Ia, ona, a, iloa uma ai loa lea o tatou sui. Ia, ma, ma a, faalau atu loa na o tatou sui, o le, o le lisi lea ou te faalaua. A, lea ou te faalaua uma ia le lisi lea na aumai i le tatou a, Ofisa o le Komesina o Faiga Palota. Momoli ai le faamalo i lenei vaega o le afiafi, ia, i le Afioga i le Komesina, le Afioga ia Tuiafelolo Toleafoa John Stanley, ia, o Komesina Lagolago, ia, aemaise alii ma tamaitai ofisa o le tatou Ofisa o Faiga Palota, ia, aua le tauavameaina o le tatou faamoemoe e pei ona i ai, lea na tapuni aloaia i le aso, i le 12 i le aoauli ananafi, le resitalaina o tatou sui mo le faiga palota lea o le a faasauni atu i ai i le aso 29 o Aokuso. Ioe, faamalo lava le galulue. E i ai le talitonuga e le o malolo le tatou ofisa. La e tapena mea uma o pusa palota, o lola palota, tai pei o tulaga na. E le i i ai se tatou lola palota ua, ua faailoa mai a mea ua ready, po ua ave i tua. Leai. A, o lo o tapena ma o lo o tuu i ai le 100, le 200% o le tatou ofisa, ina ia lelei ma tapena lelei, aua ne i i ai se faaletonu, aua ne i i ai se lape. O le auga ma le faamoemoe o le galuega a le Ofisa o Faiga Palota, e ia aua ne i toe i ai ni lape pe lapelapea ai le Ofisa o Faiga Palota i le faatinoga o le faiga palota lenei. Ia, pei la o le tulaga lena, faafetai tele lava i le tatou ofisa, ia ua tau foi ma outou, ia, i le laina timuia i taumafaiga foi o lenei faamoemoe. Ia, o le tulaga lena si o tatou atunuu, faafetai tele lava le lagolago mai, faafetai le mafuta mai i lenei afiafi, faafetai i tatou sponsors, faafetai i le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia ma le tatou kamupani a le Moatoga, i meafale, vai faalenatura, masini ma loli, ia ma le tulaga ia tatou pei ona i ai le auaunaga a le tatou faletalimalo. Faafetai foi i le tatou Maaola Pizzeria, le susuga ia Iopu, ioe, e momoli atu alofaaga o Kota ma le Faleo i si o tatou tama matua ia Taatiti, ia aemaise si o tatou aiga atoa i Neiafu. Ia, aemaise le usugafono a si ou uso ia Pei, ia o lo o mafuta mai le Ekalesia Metotisi i Fogaa, ia i le usugafono a Amerika, ia po o le Malo tele o Meleke, ioe, faafetai tele le mafuta mai, ia faafetai i si o tatou atunuu le faatasi mai, agalelei le Atua i faigamalologa, tatou feiloai i le aso a taeao, ae mo lenei taimi, faasoifua ia. Manuia le po.